manstu númeri hjá honum Jón Halldóri? Það ég búin að finna Já, þetta svo mikilvægt af því að hérna, þessi nót, sko, eða þú veist, eða sem sagt, þetta byrjuð sendermót. Já, hann, ég lenti mér sinni, hann lenti í þessi síðast á fundinu og ég sá þegar hann listi það, en ég veit ekki, ég skal bara, hann eru bara ánægðar í heyri með klukkunni nýju og hann löngu vagnar. Allt í góður. Thank you.
þeir sem heima setið verið innilega velkomna á þennan fund um grænar samgöngur og umbreytingu borgarinnar hér á aðtökulegt erindi um það sem á döfinni í samgöngum hér á borgarsvæðinu. Það eru þetta fjölmargir ólíkir ferðamátar sem hafa nú rutt sér til rúms og ýmislegtar á döfinni og ég ætla ekki að hafa þetta þennan inngang lengri vegna þess að hér þétt dagskrá framundan, það ætla að bjóða upp á svið Dag B. Eggertsson borgarstjóra. Takk fyrir Pavel og gaman að sjá ykkur svona mörg hérna í salnum og á þennan fund það var af óviðráðulegum orsökum eins ás hlé þar að segja að hinir árlegu samgöngufundir sem átti að vera síðasta vor dróist fram eftir ári og við ákvaðum að halda á núna. Við erum auðvitað búin að halda fundi einstök verkefni jafnt og þétt en það má eiginlega segja að öll þau mál sem við erum að tala hér séu á fleygi ferð og fjölmargt framundan og þess vegna fullt tilefni til þess að veita yfirsýn yfir þau og hér eru margir góðir fyrirlesarar sem munu fara yfir einstök verkefni en ég ætla að leyfa mér að staldra við svolítið yfirskriftina sem eru grænar samgöngur og umbreyting borgarinnar vegna þess að samgönguverkefni eru ekki bara samgönguverkefni. Samgöngur eru auðvitað nógu stórt og mikilvægt mál í sjálfu sér en þegar við erum að gera áætlanir samgöngumál erum við öðrum þræði að hugsa skipulag, hvernig borgin að þróast og hvernig við viljum að borgin þróast. Þetta hefur alltaf verið raunin og við þekkjum það úr sögu Reykjavíkur hvað samgönguskipulag og einstaka samgönguframkvæmdir geta haft mikil og oft góð áhrif á umhverfi borgarinnar. Þetta er Miklubrautin sem var tengt við frelsi og ferðafrelsi og það geta komist lengra á sjálfstáðum og var tengt mikill í framfara trú þegar að bæði framkvæmdin átti sér stað og aðarskipulagið frá sjötta áratugnum tók á sér mynd. En við þekkjum það í dag að núna er Miklubrautin farin að hafa mjög dramatísk og oft neikvað áhrif á þá sem búa næst henni og eitt af þeim stóru verkefnum sem við erum að vinna í samtímanum er að mæta þeim áskorunum á lífsgæði, lýðheilsu og heildarsamingið sem að skipulag fortíðar hefur eiginlega fært í fangið á okkur. Hér er önnur mynd sem lýsir vel einhvern veginn sýninni sem var. Þessi rampur er ekki bara upp á bílastæði og annari hæð tollhússins eða heldur var þetta upphafið af stofbraut sem átti að fara á annari hæðinni, strauja í gegnum grjótaþorpið og tengjast beint við Suðurgötu. Þess vegna var aldrei byggt í bilið við hliðina á Borgarbókasafninu í Grófarhúsinu, þar sem núna er komið íbúðarhús, vegna þess að þessu bili var haldið eftir fyrir fullgerð þessa stofbrautamannverkis á annari hæð í gegnum Kvosinu og Miðborg Reykjavíkur. Merkilegt nokk og ótrúlegt nokk. Við erum fallin frá þessu. En þetta er ennþá staðreynd, bein afleiðing af aðalskipulaginu, stofbrautaskipulagi sem gerir ráð fyrir því að fólk byggi í útjaðrinum og inn í miðkjarnanum. Það er svo mikil umferð á morgnana vestur eftir og austur eftir seinnapartinn og þið sjáum það á þessari mynd og sem er norður-suðurásinn að það sama á nánast algjörlega við þar. Það sem við erum að kljást við í öllum okkar ákvörðunum er að við búum blessunarlega að segja maður á höfuðborgarsvæði sem í mjög örum vexti. Við þurfum að koma fyrir 70.000 manns til 2040. Hvað er það? Jú, það er eitt stykki Kópavogur og Hafnarfjörður og hálfu Garðabær á þessum stutta tíma. Og þetta hafa sveitarfélögin á höfuðborgarsvæðinu verið að kljást við.
með að setja upp mismunandi módel til þess að gera þetta og koma þessi í kring. Við skoðuðum að vaxa áfram út á við eða alfarið inn á við og niðurstaðan í svæðiskipulaginu var þarna mitt á milli en miklu meiri áhersla á þéttingu byggðar og vöxt inn á við vegna hvers út af öllum þáttum. Annars hefðu tafatíminn í umferðinni aukist enn frekar, kostnaðurinn orðið miklu meiri, bæði í því sem að við köllum samgönguframkvæmdir, en ekki síður í kostnaði við bílastæði til þess að mæta aukningu bílaumferðar og í raun aukin útgjöld heimilanna. Og mjög margt af þessu kemur saman í skipulagi, svæðiskipulagi höfuðborgarsvæðisins, aðalskipulagi Reykjavíkur ákveði hryggjastykki þessu, en síðast en ekki síst þá höfum við náð saman þessa framtíðarsýn ekki bara milli sveitarfélaganna á höfuðborgarsvæðinu, heldur með ríkinu í samgöngusáttmála til langs tíma. Og þessi samgöngusáttmáli sem verður farið betur yfir verkefnin úr hér á þessum fundi er sannarlega til táknum nýja tíma, bæði verið að setja aukin kraft í innviða fjárfestingar, en verið líka að leggja áherslu á miklu fjölbreyttari tegundir samgangna og ferðamáta. Og þessu fylgja markmið breyttar ferðavenjur, þar sem við sjáum minni áherslu á einkabíl, meiri áherslu á almenningssamgöngur og virka ferðamáta. Það verður sannlega mikil umbreyting borgarinnar í tengslum við samgöngusáttmálan. Þetta eru miklar fjárfestingar á 15 árum og þær munu allar hafa áhrif. Við sjáum hér heildarkort áhrifasvæði borgarlínunar og meginskipta stöðva hennar. En við erum líka að vinna að stofnvegaverkefnum upp á tengi Arnarnesveg við Breiðholtsbraut, vinna með gatnamót við bústaðavegar og Reykjanesbrautar. Og þó að það sé ekki hluta af samgöngusáttmálum, þá erum við líka að vinna með staðarval eða leiðarval fyrir Sundabraut. Og þar verið að vinna félagsakfræðilega greiningu á grundvelli niðurstaðna starfshóps sem skilaði fyrr á þessu ári. Þessar tvær megin leiðir sem að eru taldar færar, annars vegar göng og hins vegar brú yfir Kleppsvíkina. En grænar samgöngur eru miklu meira en stoppvegir og við fáum hér kynningu á ný kynntri hjólreiðaáætlun borgarinnar sem að er mjög metnaðarfull og gengur í stuttu máli út á það að Reykjavík verði hjólreiðaborg á heimsmælikvarða. Við sjáum umbreytingum borgarinn í tengslum við samgöngur líka þar sem við erum að gefa virkum ferðamótum á fólki meira pláss, þar sem áður voru bílar eins og á Laugavegi, eins og á bílastæðum þar sem að veitingamenn og verslanir hafa fengið að breiða úr starfsemi sinni, meðal annars eftir COVID. En líka þar sem við erum að umbreyta borgarrýminu með því að fegra það og gera það aðgengilegra fyrir fólk, eins og við sjáum á Tryggvagötu og í Hafnarstræti. Svona var Tryggvagatan, svona verður hún, seinna í sumar. Þetta einfaldlega bara í gangi. En við erum líka búin að leggja plönum gólfin í kvosinni eins og við köllum, og við munum sjá fegrun og jákvæða umbreytingu í allri kvosinni á næstu misserum á grundvelli þessara áætlana. En ein stærsta byltingin ekki tengd framkvæmdum, heldur bara hegðun og nýrri tækni. Við auglýstum eftir samstarfsaðilum fyrir hjólaleigur. Úr því varð fyrirtækið Hopp, sem núna hefur reið á vaðið með rafskútur og aðrir hafa fyllt þar í kjölfarið. Þetta fólk að leita að hopphjóli í febrúar í fyrra, út allt. Og þetta sjáum við að að breyta ferðavenju fólks til og frá vinnu í alls konar erindagjörðum
núna nánast alla borg. Komum betur inn á það hér og stóra sprengjan í innflutningi á samgöngutækjum í örflæðinu. Öll þessi minni tæki sem fólk notar til að komast á milli staða. Og við viljum kalla eftir fjölbreyttari lausnum og deilubílaleigum, höfum verið að auglýsa eftir samstarfsaðilum þar, líkt og við gerðum með hjólaleigurnar. Við erum á fleygiferð í orkuskiptum og uppsetningu innviða fyrir þau og við erum að auka lífsgæðin í öllum hverfum með því að svara kalli borgarbúa lægri hraða í nágrenni þeirra með hámarshraða áætlun sem verður kynnt hér nánar á eftir og við erum í viðræðum við öll stóru olíufélögin stór skref í því að fækka bensínstöðvum og gera eitthvað sem nýtist hverfunum til íbúða eða þjónustu á þessum fjölbreyttu og áhugaverðu ekki bensínstöðalóðum heldur uppbyggingalóðum sem að bensín sölu félögin ráða yfir. En eitt af stóru umbreytingaverkefnunum svo borgarlína sem ekki bara stórefling almenningssamgangna eins mikilvægt og það nú heldur líka skipulagsmál vegna þess að við erum að fara að þétta og opna á uppbyggingamöguleika hjá lykilstöðunum. Við sjáum ótrúlega spennandi hugmyndir sem reytir stærsta fasteignaþróunarfélag landsins að það að kynna hér í dag þar sem að þau hafa í raun farið í heilaköst það hvaða tækifæri geta falist í borgarlínu fyrir þá sem að búa við lóðum á landi og vilja byggja nálægt þeim. Og borgin sjálf að fara að kynna deiliskipulag innan fárra vikna stærsta uppbyggingarsvæði borgarinnar á næstu árum, 7500 íbúðir í höfðunum og framhaldi bryggjukverfis. Og þetta tengist borgarlínu. Við höfum líka fengið 5 hópa til þess að setja fram hugmyndir hvað gerist ofan á Sæbrautarstokknum. Verðum við opin fundum það 15. júní þar sem við kynnum þær hugmyndir ítarlega því að þarna liggja ótrúleg tækifæri fyrir borgina að sameina vogana við vogana. Og við erum að vinna úr niðurstöðum samkeppnum Hlemm sem verður mannlífstorg og framkvæmt sem verður í áfangu nú á næstu 2-3 árum. Og við ætlum í samkeppni Lækjartorg sem má nú aldeilis við andlitsliftingu í tengslu við borgarlínuna og umhverfið sem við sjáum þarna á hugmynd í tengslum við frumdrög borgarlínu. Og í Vatnsmýrinni erum við að vinna með öllum lykilaðilunum að spennandi umbreytingaverkefnum, HR, Háskóla Íslands, Landspítalanum og öllu þekkingaþorpinu sem að mun líka taka jákvæðum stakkaskiptum og þar erum við líka að hugsa það að í stað þess að stúdentar og námsfólk komi nánast, ótrúlega oft allavega og í háu hlutfalli á bílum, að taka upp hákort. Háskólakort fyrir þá sem að eru á háskólasvæðinu, hluta til fjármagnað með bílastæðagjöldum af þeim svæðum og þannig bæði kjarabót, lífsgæðabót og umbylting í samgöngumálum. Bara það að gera þetta mun auka notkun almenningssamgangna á höfuðborgarsvæðinu 16% yfir nótt sína greiningar. Og við ætlum að ramma inn nýja hugsun í samgöngumálum með nýri samgöngumiðstöð og umferðarmiðstöðareit sem spilar jafnframt með áformum nýjar meginskiptistöðvar borgarlínu og þessi samkeppni ætti að geta farið í gang núna á haustmánuðum. Við erum aðeins hingra með hana út af frumdrögunum og allri þeirri deglu sem uppi. En hún tengist meðal annars miklubrautar stokknum. 5 hópar aftur sem að hafa spreitt sig á því að sýna hvernig miklubrautar stokkur geti nýst nálægum íbúakverfum þegar umferðin fer að megin hluta neðanjarðar, borgarlína og virkir ferðamátar verða ofanjarðar og við getum tengt Klambratún og Hlíðarenda, Norðurmýri og Hlíðarnar sunnan, Miklubrautar og búið til stórkostlega áhugavert og gott borgarumhverfi
fengið jákvæða uppbyggingu og þau lífsgæði sem borgarbúar eru að kalla eftir. Því að samgöngur í grunninn fjalla það að gefa fólki val, góða valið, virka ferðamáta, öflugar almenni samgöngur, en líka hluta af framtíðarsýn áhugaverðari, skemmtilegri, kraftmeiri, litríkari, fjölbreyttari lífsgæðaborg sem við ætlum öll að skapa saman. Ég hlakka til að fylgjast með erindunum á þessum fundi. Takk. Takk fyrir þetta inngangserindi dagur og næst ætlum við að tala hjólra áætlun Reykjavíkur sem vinna sem nýlega lokið og var samþykkt í skipulags- og samgönguráði og það Katrín Atladóttir sem formaður stýrihópsins hjólra áætlun Reykjavíkur 2021-2025 sem nú með orðið. Gjörðu svo vel, Katrín. Takk fyrir og ótrúlega gaman að fá að vera með ykkur henni í dag og kenna þessa splunkuníu áætlun. Það var það bara fyrsta spurningin, af hverju þurfum við hjólreiðaáætlun? Þegar fyrsta hjólreiðaáætlunin var samþykkt árið 2010 var hlutdeild hjólreiða í öllum ferðum borgarinnar 2%. 10 árum síðar staðan 7%. Það sýnir okkur að með því að vera með áætlanir og markmið og að framkvæma, þá náum við ótrúlega góðum árangri. 27% borgarbúa vill helst ferðast til vinnu á hjóli en það miklu færri sem gera það og af hverju það? Við þurfum að finna út af því og við þurfum að bæta alla aðstöðu og gera borgina þannig að það hvetji fólk enn fremur til hjólreiða og það geti valið að ferðast með þeim ferðamóta sem það kýs helst. Hjólreiðar náttúrulega hagkvæmur, heilsusamlegur og ótrúlega skemmtilegur ferðamóti og betri hjólaborg þýðir aukin lífsgæði fyrir alla borgarbúa. Loftgæði vera betri, íbúar vera heilsuhraustari og umferðartafir minni. Og rannsóknir sýna að fólk sem ferðast til vinnu á hjóli hamingjusamast á ferð sinni. Það frábært að hjóla í Reykjavík, en við getum gert ennþá betur og þannig verður Reykjavík hjólaborg á heimsmælikvarða. Áætlunin samanstendur á fjórum megin markmiðum. Markmið 1 auðvitað að auka hlutdeild hjólreiða í öllum ferðum. Markmið 2 að bæta innviði og sýnilegri hjólreiðar. Markmið 3 bætt þjónusta og markmið 4 hjólamenning. Hvert þessara markmiða hefur svo undir markmið sem eru mælanleg. Við ætlum að stefna á að minnstakosti 10% allra ferða í borginni verði farnar á hjóli árið 2025. Þetta þýðir ekki að 10% fólks eða fara allra sinna ferða á hjóli. Heldur að fólk geti valið að nýta þann ferðamáta sem að hentar helst hverju sinni. Við viljum að 10% ferða verði farnar til vinnu á hjóli og við viljum fjölga enn fremur ferðum íbúa í hverfi mestan 11 ára þar sem að vegalengdir eru styttri. Viljum að minnstakosti 25% ferða grunnskólanemandi skóla verði farnar á hjóli og 10% ferða framhaldsskólanemandi verði farnar á hjóli. Einnig viljum við að fleiri hjóli allt árið í kring. Þetta staða mælikvarða hausti 2019. Eins og við sjáum þá mikið hjólað í þessum hverfum sem umliggja þessi helstu atvinnusvæði, þessi svæði vestanallega. Fólkið í Laugadal fer 12% ferða sinna á hjóli og þar far, meir segi Laugarnesskóla, fer sko yfir 50% barna á hjóli í skólan. Hér svo markmiðin fyrir 2025. Aðgerðir til að stuðla að því að við náum þessum markmiðum okkar eru meðal annars. Það eru miklu fleiri í áætluninni en ég ætla að nefna svona hvert markmið nokkrar aðgerðir. Reykjavíkuborg á að bæta aðstöð og hvetja börn til að hjóla í skólan. Við viljum að kennsla í hjólafærni veri eld í grunnskólum og frístund. Við viljum að Reykjavíkuborg opni á samtali mennta- og menningamálaráðuneyti vistvænar samgöngur við framhaldsskóla. Við viljum að Reykjavíkuborg starfi með aðilum vinnumarkaðarins til að fjölga þeim sem hjóla til vinnu og við viljum vinna því að koma hjólanetinu á kort af Google Maps. Við erum með svolítið bratt markmið að fjölga þeim sem að menntaskólanemum sem ferðast á hjóli til skóla. En það út af því við trúum því að rafhlaupahjólin séu að svolítið stór partur hjá þessum hópi. Markmið 2 eru bættir innviðir og sýnilegri hjólreiðar af því að því fleiri sem hjóla, því öruggara verður að hjóla. Við viljum að hjólastígar verði að minnstakosti 50 km lengd árið 2025
og yfir 100 km árið 2030. Staðan núna að sérstaki hjólastígar eru 32 km lengd. Við viljum auka aðgengi að hjólastígum, við viljum fjölga hjólastæðum við stofnanir borgarinnar og í borgarlandinu. Við viljum fjölga sýnilegum innviðum fyrir hjól sem bæta líf hjólandi fólks eins og til dæmis hjólatillur sem hefði séð á Suðurlandsbrautinni, hjólateljarar, sérstök hjólagötuljós og ýmislegt svoleiðis. Við viljum að huga verða samspili hjólastíga í tengslum við aðra ferðamáta við hönnun þannig að maður geti til dæmis hjólað út á borgarlínustöð, skili hjóla sitt eftir, farið með borgarlínun eitthvað annað og svo aftur heim á sama máta. Við viljum skipuleggja öruggar hjólaleiðir út á höfuðborgarsvæðinu til 38 þannig að það væri hægt að fara í alvöru hjólafrí á Íslandi. Staðar sem mæli kvarða nú eru að það eru 32 km hjólastígum, 31% íbúi Reykjavík búa innan við 150 metra frá hjólastíg og það eru 3300 hjólastæði við grunnskóla. Árið 2025 viljum við að vera 50 km hjólastígum og svo viljum við bæta betur fyrir árið 2030 og þá viljum við að sé 100 km. Árið 2025 viljum við að sé 5000 hjólastæði við grunnskóla og árið 2030 sjáum við fyrir okkur að meira 90% íbúa búi innan við 150 metra frá hjólastíg. Aðgerðir til að stuðla þessu, við ætlum að fjárfesta í nýjum hjólreiðin við mér Reykjavík fyrir 5 miljardar á tímabilinu. Það hefur aldrei verið sett annar eins fjárhæð í hjólastíga í Reykjavík, en með aðkomu samgöngusáttmálans þá er þetta mjög vel gerlegt. Á tímabili við ljúka við að bæta minnstakosti 15 gatnamót. Við viljum fjölga hjóla og hlaupa hjólastæðum. Við ætlum að byggja upp að minnstakosti 2 hjólabrautir eða svokölluð pump track sem eru nýttar til að auka hjólafærni og bara líka til að hafa gaman. Við viljum halda hönnunarsamkeppni árið 2022 útfærslu hjólarásar undir Reykjavík við Suðurlandsbraut. Suðurlandsbrautin svona helsta æðin frá austur til vesturs í Reykjavík og við viljum styrkja hana enn fremur með því að fólk sé þá að fara yfir færri gatnamót og fari svona beinni leið hana, þessa braut. Við viljum svo taka upp samtali við önnur sveitafélög uppbyggingu lengri hjólaleiða út úr bænum. Markmið 3 svo bætt þjónusta. Vetraðastar geta verið ótrúlega erfiðar í Reykjavík og það ekki að loka augunum fyrir því, en þess vegna sérstaklega mikilvægt að vera með óaðfinnanlega vetraþjónustu af því að líka kannanir sýn okkur að fólk veigrar sér við að hjóla ef að þjónustan ekki góð auðvitað. Þannig að við ætlum að auka vetraþjónustun og göngu á hjólastígum á tímabilinu og við viljum að lengd stíga sem eru greiðfæri klokkan 8 á mótni á virkundögum vera að minnstakosti 150 km árið 2025. Þetta eru 110 km í dag. Við viljum auka hálkueyðingu á stígun og við viljum að upphituðum stígum verði fjölgað. Einnig viljum við að tryggja að vera fullbúnar malbikar hjáleiðir fyrir gangandi og hjólandi við framkvæmdir. Eins og við öll þekkjum þá er þetta oft ótrúlega leðilegt að landa því að þurfa að labba út á götu eða hjóla út á götu eða landa okkur köntum þegar það kemur að framkvæmdasvæðum. Þetta staða þess að mæli hvar það í dag. Og aðgerðir til að ná þessum markmiðum væri þá að gera rekstra á fjárfestingaráætlun stigvaxandi þjónustu hjólaleiða. Við viljum auka vorhreinsun á helstu göngu og hjólaleiðum til skóla og stígar sem eru brattar en 4-5% verði uppbyttað það sem hægt er og við viljum greina hitun stíga í nýjum hverfum og þéttingarreitum. Við viljum gera átaki úrbótum á hjólaleiðum með framkvæmdasvæði og við viljum fara í tilraunaverkefni með þjónustumiðstöð smærri lagfæringar á hjólaleiðum eftir því sem ábendingar berast. Þannig að fólk bendir á að þarna sé eitthvað kantur sem eru að trufla eða eitthvað hola, þá eru bara hægt að fara beint í það að laga það. Markmið 4 svo hjólamenning. Við viljum ekki að hjólreiðar séu ferðamóti einsleits hóps. Við viljum að hjólreiðar eru hagkvæmar og skemmtilegu ferðamóti og ætti að henta öllum kynjum og fólki af öllum þjóðfélagshópum og öllum aldri. Og við viljum leggja sérstaklega áherslu á fjölgun hjólandi í öllum samfélagshópum og greina þessa þróun með reglubundum hætti. Við viljum leggja sérstaklega áherslu á aðgerðir til að auka hjólreiðar í hópum sem hjóla síst samkvæmt ferðavennukönnun og við viljum jafnari hlutdeild milli kynja. Hér sjáum við að krakkar 6-12 ára eru alveg ótrúlega duglegir að hjóla sem er algjörlega frábært af því að þau náttúrulega geta ekki keyrt bíl. Og svo fer þetta nú aðeins minnkandi þegar krakkar verða eldri en það. En svo
hefur þetta verið vaxandi síðustu ár í þessum svona miðaldra aldurshópi sem mjög gott. Karlar hjóla miklu meira en konur og þessa þróun sjáum við í öllum aldurshópum alveg niður í börn frá 6-12 ára. Og maður sér þetta svo sem sjálfur að maður fylgist með í kringu sig þegar maður úti í borginni. Maður sér oft svona hópa af litlum strákum og hjólum og sér miklu síður hópa af litlum stelpum eitthvað göndlast á hjóli. En aðgerðir til að bæta þetta, þá ætlum við að halda áfram við að gera könnun og öryggistilfinning og viðhorf fólks til hjólreiða. Við viljum fara í árlega kynningarherferð á hjólreiðum og kostum þess að hjóla í borginni. Og viljum að kannar verði leiðir til að draga úr þjófnaði á hjólum af því að það stórt vandamál. Við viljum að Reykjavíkborg styðji við hjólakeppnir innan borgarinnar og að unni verða gerð fjallahjólaleiða í borgarlandinu. Það hefur mikil uppbygging á fjallahjólaleiðum í borginni síðustu ára og viljum gjarnan halda því áfram af því að þó að við viljum efla fólk til að hjóla til vinnu þá viljum við líka að það nýti hjólreiðar í sínum frístundum og til að hafa gaman. Hér sjáum við hjólanetið eins og það í dag. Breiðulínurnar eru sérstakir hjólastígar og þunnulínurnar eru það sem við skilgreindum sem hjólanlegar leiðir. Það eru annarkvort þá blandaðir stígar eða bara einhvers konar þægilegar leiðir til að vera á hjóli á. Og hér kemur þá hjólanetið 2030. Við viljum skapa umhverfi sem hvetur til hjólreiða og það gert með því að bæta og þétta hjólanetið og með því að gera gatnamótin öruggari. Þetta fimm ára áætlun sem við erum með hérna, en við mörkun framtíðarsýnar hjólanetið í borginni þarf að horfa lengra og í stærra samhengi. Við erum að leggja línunum til lengri tíma svo hægt sé að hefja undirbúning og skipulagsvinnu fyrir verkefni sem að þarf að vinna að eftir að þessari áætlun lýkur. Í þessari áætlun erum við búin að leggja svona meiri áherslu á stíga innan hverfa, en innan þessari áætlun rúmast líka þeir hjólastígar sem kom úr samgöngusáttmálanum sem eru þá stofnvegir og lengri leiðir. Þannig að þetta spilar ótrúlega vel saman. Þannig við sjáum hérna að árið 2030 verðum við með ótrúlega gott og þétt hjólanet. Það sem við erum sem sagt að þétta svolítið netið í Vesturbænum, í Hlíðunum, í Laugardal og í Fossvogi. Ásamt því að við erum að gera ótrúlega spennandi leið frá norður til suðurs úr Ártúnsholtinu yfir Árbæinn og Breiðholtið og yfir í Kópavog af því að þau vantar svolítið þessa leið frá norður til suðurs þarna í Evribyggðum. Meðfram borgarlínu verða líka hjólastígar sem er mjög mikilvægt og við erum að fara að leggja stíg á Kjalanesi sem opnar leiðina inn í Hvalfjörð. Eins og ég sagði áðan, þá algjörlega frábært að hjóla í Reykjavík. Ég síðustu 6 vikuna búin að hjóla svona 500 km á stígunum í Reykjavík og mest allir æðislegir. Þessi áætlun, hún stuðlar að því að Reykjavík verði hjólaborg á heimsmælikvarða. Þakka þér fyrir þitt áhuga að vera erindi. Katrín, nú fer það orð á mér að ég sé nokkuð strangur fundarstjóri eitthvað var að tíma og ég lét þau boð berast til þeirra sem heldur ræður hér. Og nú eru komið samt 3 mínútur á undan áætlun þráttur að byrja 5 mínútur og seint, þannig að ég sé að þetta hefur skilað á rögn, það að gera ég nýti þær 3 mínútur að geta upp þann tíma og koma einhverjum mínum áherslum að. En þakkar kærlega fyrir samstarfi í stýrihópnum Katrín, því að hérna, ég fékk að koma þar að undir lokin og það svolítið gaman að þegar maður horfir á þetta kort sem ég sáði hér áðan, að það kannski sem verður að vera til sem maður átti sig á þess að maður verður ennþá meira impressed af þessu að þetta er ekki kort, þetta 2030 kort og 2025 kort er ekki kort af öllum hjólafærum reiðum í Reykjavík sko. Þetta er kort af öllum hjólastígum, sérstökum hjólastígum sem eru einungis ætlaður hjólum. Þannig að við erum svona, þetta net sem við erum að horfa á er að vera algjör umbreyting. Það kemur að hérna, hjólasamgöngu borginni og ég held að ég sem ég líka verið svolítið stolt af því að hafa lagt þessa áherslu að byggja hjólastíg með fram breikku um Vesturlandsvegi vegna þess að það gott að gera svona hluti leið og við ráðumst í það framkvæmdir. Það að mínum mati voru mistök að gera það ekki á sinn tíma þegar Reykjanesbrautin var breikkuð, það miklu erfið að ráðast í þannig hluti eftir á heldur að gera það leið. En
Það fleira mikilvægt og skemmtilegt að gerast auðvitað á höfuðborgarsvæðinu og eitt af því sem hefur kannski verið svona ákveðin hápunktur síðustu ára er þessi samgöngu sáttmáli samgöngur höfuðborgarsvæðinu sem á að svona breyta mjög miklu þegar kemur að því hvernig við lítum á samgöngur höfuðborgarsvæðinu öllu og hluta af uppfyll þess sáttmála er stofnun nýs opinbers félags betri samgöngur og við höfum fengið hér framkvæmdastjóra félagsins Davíð Þorláksson sem segir okkur aðeins frá betri samgöngum. Gjörðu svo vel, Davíð. Takk fyrir og takk fyrir þetta, Pavel. Ég svolítið annarri stöðu heldur en Dagur og Katrín því að þegar þau tala þá þurfum við ekki að byrja því að útskýra hvað Reykjavík er. Enda þetta borgin, hérna, hvað, rúmlega 230 ára gömul. En við hjá betri samgöngum, við erum bara, hvað, 7-8 mánaða. Þannig að ég byrja yfirleitt að því svona aðeins að segja frá því hvað við erum, svo fólk átti sig betur á því. En það má segja að þetta var allt byrjað með þessum fríðahópi hér í september 2019 þegar samgöngusáttmálin var undirritaður eins og Dagur og hérna, Pavel nefndu áðan. Það sáttmáli gerður af ríkinu og sveitarfélögum á höfuðborgarsvæðinu til 15 ára. Má segja þessi gert að norskri fyrirmynd, þar hafa menn í marga áratugi gert svona samninga þar sem að allir sem þurfa að koma að samgöngum á tilteknum borgarsvæðum koma sér saman sameiginlega framtíðarsýn. Því að það má segja að svona innviðauppbygging eins og samgöngur eru passar mjög illa inn í þennan ársrytma sem er á fjárlögum og fjárhagsáætlunum sveitarfélaga. Þannig að þess er mikilvægt að búa til langtímaplan fyrir þessa hluti. Hvað gengur hann út á eða hver eru markmiðin? Það eru greiðari samgöngur og fjölbreyttari ferðamátar. Það er aukið umferðaröryggi. Það er að aðstoða ríkið og sveitarfélögin við það að ná markmiðum sínum kolefnishlutleysi. Og svo er það þetta samvinna og skilvirk framkvæmt á milli þessara aðila sem eru aðilar að þessu. Og það má segja í eins einföldari mynd og hægt er að okkar hlutverk hjá betri samgöngum er að hrinda þessum sáttmála í koma honum framkvæma hann, svo má segja, tryggja að hann gangi upp og standist. Síðan kom þessi fríði hópur, þetta fólk er mögulega kunnulegt, þetta er sami hópur áðan, kom saman hérna 2020 síðan í október til þess að stofna fyrirtækið og þá má segja að við kannski byrjað á fullum krafti þegar að fyrsti starfsmaðurinn ég var ráðinn til starfa í byrjun janúar og við opnum svo skrifstofu hérna út á Granda í febrúar. Eigendurnir eru eins og ég nefndi Ríkissjóður og sveitarfélögin 6 á höfuðborgarsvæðinu, Reykjavík, Kópavogur, Hafnarfjörður, Mosfellsbær, Garðabær og Seltjarnarnes. Við höfum gert samning við Vegagerðina að þau annist undirbúning hönnulega framkvæmdir. Þau hafa þetta á að búa öllum innviðum til þess. Við viljum ekki fara að búa til nýja vegagerð, einhvers konar vegagerð höfuðborgarsvæðinsins. Það væri mikil sóun á almannafé. Á meðan okkar hlutverk að fara með yfirumsjón og eigandi eftirlit með uppbyggingunni og tryggja fjármögnun í samræmi við það sem Alþingi og sveitarfélögin hafa samþykkt. Til þess að tryggja að þetta virki allt saman vel, þá höfum við ákveðið með Vegagerðina að stofna verkefnastofur eða verkefnateymi einstök verkefni til að tryggja skilvirkni og gott samstarf og mjög sterka aðkomu sveitarfélaganna að því. Verkefni samgöngusáttmálans og þar að leiðandi verkefni betri samgangna eru þessi. Það eru að fjárfesta í samgönguinnviðum fyrir 120 milljarða. Þar að veru þá 50 milljarðar í stofvegi, 50 milljarðar í borgarlínu, 8 í virka ferðamáta, hjólandi og gangandi og 7 milljarðar í öryggi og flæði. Þar á meðal erum að tala ljósastýringu og ýmis svona smærri verkefni sem stuðla að umferðaröryggi. Fjármögnunin þannig að ríkið leggur til 2 milljarða ári í 15 ár sem eru þá gera 30 milljarðar. Sveitarfélögin 1 milljarða ári í 15 ár sem eru 15. Ríkið leggur til Keldnalandið sem við eigum að þróa. Það er áallarverðmætti þess eru 15 milljarðar. Ef það verður meira þá það allt lagt til verkefnisins sem mjög rausnarlegt af ríkinu. Og svo restin er áformað sem hefur auðvitað ekki verið samþykkt ennþá á Alþingi, en má segja að markmiðið að leggja á flýti og umferðargjöld sem munu fjármagna restina þá 60 milljarða. Svona rétt í lokin, ætla ég að fara yfir að því að ef við skoðum þessi verkefni
borgarlínuna, auðvitað það er eitthvað sem að Hrafnkell mun fara hérna rækilegur eftir, en ég ætla aðeins að fá að nefna stoppvegi og virku ferðamátana svona hver staða á verkefnum þar er. Það má segja að það eru raunar þegar þremur framkvæmdum lokið á Reykjanesbraut, Suðurlandsvegi og Vesturlandsvegi. Þetta voru allt framkvæmdir sneru breikkun með aðskildum akstursstefnum og auknu öryggi og auknu flæði. Þar eru framkvæmdum lokið, var lokið í fyrra, en það bara smávægilegur frágangur þar eftir sem að vera klára núna í vor. Svo er það svolítið lítið hérna hjá mér, Vesturlandsvegur, þar er verkefnin að klárast og framkvæmdir hefjast núna í sumar, væntanlega bara í júlí. Svo er það Arnarnesvegurinn sem að borgarstjórinn nefndi áðan, þar er vinna við forhönnun að hefjast og áætlað framkvæmdir hefjast 2022. Svo er það tengingin milli bústaðavegar og Reykjanesbrautar, þar er verið að vinna að frumdrögum og við erum að vonast til þess að framkvæmdir geti þar verið 2023-2025. Sæbrautastokkur, þar er vinna við frumdrög að klárast og við vonast til þess að framkvæmdir geti þar verið 2024-2027. Suðurlandsvegur frá Norðlingavaði að Bæjarhálsi. Þar er verið að vinna að frumdrögum og mati á umhverfisáhrifum sem á að klárast núna í haust. Þannig að framkvæmdir getur hafist 2023-2024 eða staðið yfir 2023-2024. Svo er Reykjanesbraut frá Álftanesvegi að Lækjargötu. Þar er vinna við frumdrög í gangi og valkostagreiningu og framkvæmdir áætlaðar 2025-2029. Svo er Miklubrautar stokkurinn. Það verður unnið samhliða hönnun fyrir borgarlínuna og áætlaðar framkvæmdir þar 2025-2029. Og svo hins vegar er það tenging frá Arnarhlíð sem er þarna í nýja hverfinu, Valskverfinu, að Landspítalanum. Það er framkvæmd sem á að standa yfir 2024-2025. Að lokum svo Garðabæjar stokkurinn á Hafnarfjarðarvegi. Það verður að samaskapi unnið samhliða hönnun fyrir borgarlínu og framkvæmdi þar áætlaðar 2027-2030. Svo ætla ég að sýna ykkur hvað hefur gert varandi hjólastígana á þess, þar að segja í fyrra og á þessu ári. Í fyrra, kannski bara nefni það sem að tengist Reykjavík, þetta voru alls 4 kílómetrar af hjólastígum sem voru lagðir á Eiðisgranda hálfur kílómetr og bústaðavegi frá Veðurstofuvegi að Litluhlíð líka 500 kílómetrar við bústaðaveg og Sprengisand 500 metrar líka og í Geirsgötu 300 metrar. Þetta voru allt nýir tvístefnu hjólastígar, bara eins góðir og þeir geta orðið. Á þessu ári er áætlað í Reykjavík bústaðavegur, þar er verið að gera, þar er er borgin að breyta Litluhlíð og í leiðinni er verið að gera undirgöng þar fyrir hjólastíga sem að mun auka öryggi mjög mikið þar. Það er verið að klára undirgöng og breikkun á bústaðavegi við Sprengisand og svo í Elliðaárdalnum frá Stekkjabakka að Árbæjarlaug, þar er nýr kílómetrislangur hjólastígur að koma og svo er verið að vinna á bústaðavegi í breikkun 150 metrar. Þetta er svona það helsta sem er hérna að gerast í Reykjavík í þessum málum. En ég ætla ekki að hafa þetta lengra, ég vil ekki styggja Pavel. Takk fyrir. Takk hérlega fyrir þetta, Davíð, og var gaman að sjá þennan lista sem mörg okkar þekkja, en ekki öllu auðvitað þeim framkvæmdum sem yfirvofandi. Það ákveðin þungi hér kannski í þessum fundi í dag í varandi samgöngumáta sem eru svona virkir og grænir eins og almenni samgöngur, hjól, raf, hjólaleigur og svo framvegis. En auðvitað samt einhvern síður mjög stór hluti af okkar samgönguferðum, okkar ferðum farnar á einkabíl og við verðum að huga því að sjá til þess að þær ferðir sig greiðar einnig og það eru þetta það sem mjög stór hluti og helmingur samgöngusáttmálans gengur að sjálfsögðu út á en við verðum líka að taka eftir því að mikið að það er ákveðin svona viðhorfsbreyting sem við meina hafa átt sér stað að stór hluti af þeim framkvæmdum er ekki bara framkvæmdir sem búa til að stafla vegi og annan heldur líka framkvæmdir sem einhver leiti bæta þá borgarumhverfið enda held ég að það sé
kannski komið tími á það, við hugsum svolítið þannig á kannski stöðum það sem höfum áður einungis hugsaðum að bæta flæði að sjá hvað getur viðkomandi breyting á gatnamótum gert þess að bæta okkar nærum hverfi líka. Þannig að við hugsum ekki bara hvað getum við gert fyrir bílana heldur, hvernig getum við einhvern veginn gert þetta umhver allt saman betra, minka háan, bætt gróðurinn, bætt umhverfið, búið til möguleika þess að byggja eitthvað í grennd og svo framvegis og svo framvegis. Þannig að þetta svona ákveðin hérna, jákvæð viðhorfsbreyting sem ég held að, að sé bara eitthvað sem koma skal. En eitt af því sem, sem er sérlega hinn stóri partur af samgöngusáttmálunum er auðvitað verkefni sem, sem flest hér á höfuðborgarsvæðinu farin að þekkja með nafni allavega, það er borgarlínan og við höfum fengið hér Hrafngeir Proper frá verkefnisstjóra borgarlínu til þess að fara yfir frumdrög af fyrstu lotu borgarlínu sem er eins og segir þessi hinn stóri póstur í, í útgjöldum samgöngusáttmálunum. Gjör svo er Hrafngeir. Takk fyrir. Já, góðan dag öll. Ég ætla að fara yfir og segja svona frá hvað að segja stöðunni á verkefnastofu á afurðum verkefnastofu borgarlínunnar sem þá fyrsta verkefnastofan í rauninni sem hefur verið sett á laggirnar undir samgöngusáttmálanum og undir þessum samningi milli betri samgangna og vegagerðarinnar. Ég svona smám saman að koma út úr skápnum sem starfsmaður vegagerðarinnar. Og hérna gerir það hér með svona opinberlega. En ég veiti sem sagt þessari verkefnastofu forstöðu og við höldum utanum framkvæmda þáttin og allan undirbúning þeirra. Ég ætla að segja ykkur frá frumdrögum fyrir fyrstu lotu borgarlínu og næstu skrefum í verkefninu. Ég svona reyna að varpa ljósi á hvað sé framundan í undirbúningi hágæðakerfis almenningssamgangna sem borgarlínan mun verða. Frá því að frumdrög fyrstu lotu voru kynnt í byrjun febrúar hefur áherslan verið lögð á samtalið. Við höfum haldið alveg fjölda kynninga og margar hverjar eru aðgengilega sem upptökur á vefnum. Ég ætla því að hlaupa svolítið hratt yfir þá sögu. En svona ef einhver er ekki með alveg á hreinu hvað borgarlínan er, þá erum að ræða hágæða kerfi almenningssamgangna eins og ég nefndi á þann. Sem mun aka miklu, mjög miklu leiti í sér rými og fela í sér aukin þægindi fyrir farþega, styttri ferðatíma og hærra þjónustig. Við erum að tala svo kalla BRT-kerfi sem geta verið langi liðvagnar og bera svona svipmót léttlesta en aka samt ekki á teinum, heldur á akreinum. Einhver geti kannski fara að rappa, búið til hérna gott rapplag fyrir þetta. En það er heilmikið sveigjanleiki sem felst í þessu sem hentar mjög vel þegar við erum að fara að byggja upp innviði í áföngum eins og erum samgöngusáttmálin kveður á Í umræðunni heyrast ofta raddir að fólk á höfuðborgarsvæðinu hafi þegar valið sér bílinn sem ferðamáta og því tilgangslaust að verja miklu almannafé í uppbyggingu innviða fyrir annað. En þegar fólk er svo spurt hvernig það vilji ferðast, kemur hins vegar í ljós að 60% myndi vilja kjósa að ferðast með öðrum hætti. Það er því skýr vilji til breyttra ferðamáta og því mikilvægt að bæta aðra valkosti til að leysa sívaxandi ferðaþörf með fjölbreyttari hætti. Borgarlínuverkefninu er einmitt ætlað að gera það og er hluti af samgöngusáttmála ríkis og sveitarfélaga sem hefur komið fram. Og verkefni miðar að því að samgöngusáttmáli miðar að því að jafna uppbyggingu innviða allra samgöngumáta, bæta innviði fyrir vistvæna samgöngumáta og hvetja til breyttra ferðavinna líkt og segir í markmiðum. Það er mikil og góð samvinna borgarlínuverkefnisins og strætó, enda tvær hliðar á sama peningi að ræða. Strætó hefur haldið utan þróun nýs leiðanets og með tilkomu borgarlínu. Það sem hugsun að stoppleiðirnar breytast í borgarlínuleiðir eftir því sem uppbygging innviða vindur fram í samræmi við sáttmálan. Strætó hefur verið að vinna að tillögum að nýju leiðaneti sem snýðir ýmsa agnúa að núverandi leiðaneti af og felur í sig bætta þjónustu. Á kortinu gefur að líta sjö stoppleiðir sem eru litaðar, heilu línunar sína uppbyggingu sérrýmis og annarra innviða og gildistíma samgöngusáttmálans. En punktalínunar sína þá hvar vagnar munu aka í almennu göturými að leiða renda. Við miðum við að þegar búið að byggja upp sérrými helmingleiða, breyti stoppleið í borgarlínuleið. Þá koma þá nýjir vagnar og svona nýtt uppfærsla á þjónustustigi, skulum við segja.
Sáttmálinn gildir til ársins 2034 og á þeim tíma erum við að gera ráð fyrir að 6 af þessum 7 stofnleiðum munu breytast í borgarlínulegir. Fyrsta lotan sem ég fer betur yfir á eftir felur í sér 2 lykilframkvæmdir til að koma nýju leiðarneti á. Ný tengistöð við Vogabyggð verður ofan á Sæbrautarstokki sem að vera að lýsa hér áðan og síðan þessi nýja brú yfir Fossvog. Án þessara framkvæmda tekst ekki að innleiða þetta nýja leiðarnet og með þeim þá kostum sem því fylgir. Við erum að undirbúa framkvæmd nýrra innviða sem munu standa í áratugi og því mikilvægt að hugsa fyrir afkastaþörf til langra framtíðar. Í hönnun höfum við miðað við að vagnar alltaf 24 metra langir munu geta ekið og að stöðvarnar taki mið af þeirri lengd, enda sína spár okkar að stærstu leiðum muni þurfa þessa afkastagetu cirka 10 árum eftir opnun. Ég ætla ekki að skýra kjörsniðu okkar út í þaula í þetta skipti, en vil vekja athygli á að við erum að miða við að stórbæta aðstæður allra grænna ferðamáta á þeim götum sem eru undir í hönnunni. Við erum að bæta og koma með nýja og betri hjólastíga, breiðari gangstéttar, setja inn gróðursvæði sem gera götur í mig vistlegra og það mjög mikilvægt að horfa á þetta heildstætt enda samspilið milli almenningssamgangna og virkra ferðamáta mjög mikið og verður alltaf samofið og það líka vaxandi þörf á auknu rými eins og við bara sjáum í dag á þessum rafskútum sem að spretta upp eins og gorkúlur út allt og það þurfa að vera svæði til svona frálegsvæði í göturýminu. Hér gefur svo að líta þær götur sem fyrsta framkvæmdalota nær yfir. Við höfum brotið lotuna niður í leggi og í frumdragaskýrslunni má kynna sér fyrstu tillögur að útfærslu í hverjum þeirra. Það ágætt að minna á að frumdrögin fela einmitt í sér fyrstu tillögur sem við verðum að gera ráð fyrir að kunni að taka einhvernum breytingum og sem sagt að í þá þeirri úrvinnslu sem að fara af staði í næstu hönnunarstigum. En eins og þið sjáum þá erum að ræða 14,5 km af göturými sem mun taka breytingum frá því sem við þekkjum í dag. Þarna verða til rúmlega 18 km af nýjum hjólastígum og rúmlega 9 km af nýjum gangstígum og stéttum. Kostnaðar áætlun frumdraga hljóðar upp á tæpa 25 milljarða og þar af er hlutur samgöngusáttmálans sem sér borgarlínu innviði og sameiginlega hjólastíga upp á 18,6 milljarða. Hér svo einföld mynd af framkvæmdalotunni. Ég minni á að þetta kort sýnir mörk og legu innviðar en ekki hvernig borgarlínunum aka og hvar þjónustu fyrstu leiða mun verða. Við gerum ráð fyrir að þegar framkvæmdunum ljúki um mitt ár 2025 munu fyrstu 2 stoppleiðir strætó breytast í borgarlínuleiðir eins og sjáum á hér. Það þýðir að við erum með eina borgarlínuleið sem mun þjóna Grafarvogi, sú bláa og aka í almennri umferð þar sem punktalínunar eru en aka svo í sérrými frá Krossamýratorgi í Ártúnshöfða og niður í miðborg einmitt þar sem umferðatafirnar eru mestar. Önnur leið þjónar Kópavogi, sú rauða, hún mun aka ofan úr Vatnsenda eftir endilöngum Kópavogi að Hamraborg og aka þaðan í sérrými niður í miðborg einmitt þar sem tafirnar eru mestar árdegis og síðdegis. Þessi framkvæmd mun því stytta ferðatíma þessara leiða verulega og auka áreiðanleikann. Áhrif fyrstu framkvæmda gæti þó mun víðar eins og sjáum á þessu korti enda mjög marga leiði strætó sem munu nýta sér rýmið að einhverjum hluta leiða sinnar. En það ekki einungi styttri ferðatími og aukin áreiðanleiki sem mun gera almenningssamgöngur að betri valkosti. Tíðnin og þjónustustigið annar mjög mikilvægur þáttur en hvoru tveggja frekar lágt í núverandi leiðakerfi. Í dag búa 25% íbúa höfuðborgarsvæðisins í innan við 5 mínútna göngufjarlægð frá leiðum sem bjóða upp á 10 mínútna tíðni. Það mjög lágt hlutfall og hluti að vinnu strætó við nýtt leiðanet að einfalda kerfið þannig að fleiri geti notið betri þjónustu. Hér sjáum við svo breytinguna á þessu þjónustigi miðað við nýtt leiðanet. Þetta mun þýða að 70% íbúa mun hafa gott aðgengi að góðri þjónustu. Það verður því raunhæfur valkostur fyrir miklu fleiri heimili að fækka bílum og sinna stærri hluta af sínum daglegu ferðum með almenningssamgöngum og öðrum grænum ferðamátum.
Frumdrög eru bara fyrstu hlutin af undirbúningi framkvæmda. Það eru mörg skref framundan áður en sem tengjast bæði hönnun, umhverfismati og skipulagsbreytingum. Við erum að miða við að undirbúningsfasanum ljúki árið 2023 og þá fari megin þungi framkvæmda í gang. Á sumum svæðum hefjast framkvæmdir þó fyrr, eins og til dæmis við Fossvogsbrú sem fylgir aðeins öðru ferli og þeim svæðum þar sem borgarlínan aðeins lítill hlutur af stærri framkvæmd, til dæmis á lóð nýs Landspítala. En við skulum skoða betur hvað í verkefni steglunni akkurat núna og á næstu mánuðum. Hér sjáum við rauninni verkefnastofuna og sem vegagerinn heldur utanum og við erum þá hluti af svæði skrifstofu höfuðborgarsvæðisins sem ný rauninni eining innan vegagerðarinnar. Undanfarnar vikur og mánuði höfum verið að stilla upp samhendri sveit fagfólks sem mun stýra verkefninu. Við erum rauninni að uppfæra þá verkefnastofu sem í rauninni keyrði áfram frumdrögin. Við erum bæði með öflugt fólk frá vegagerðinni, sveitafélögunum, strætó og við erum fleiri sem koma að, en síðan erum við með aðkeytta ráðgjafavinnu frá COWI, ORUP og Mannvit sem eru þá hluti af verkefnateyminu. Ég ætla ekki að fara í gegnum skipuriti að þelja upp þau sem þarna að finna, en stendst þó ekki máti að vekja athygli á verkefnastjóranum Sven Poulsen sem reynslubolti í flóknum samgönguverkefnum víða veröld. Ferðatakmarkanir hafa vissulega haft þau áhrif að við höfum ekki náð öllum undir sama þak ennþá en því öllu að létta til og munum við til dæmis njóta þess að hafa Sven á skrifstofun okkar núna strax í byrjun júní. En verkefnastofan rauninni hugsa eins og harmonika, hann sé auðvitað að þenja hann út og draga saman eftir þörfum hverju sinni. Langmestur tími okkar fer í að undirbúa fyrstu lotu eins og ég lýsti hérna áðan. En við erum líka að byrja að undirbúa frumdrafinu á þremur öðrum lotum sem fer í gang síðar á þessu ári. Það lota 2, Hamraborg Lindir, lota 3, Mjótt BSI og lota 4, Fjörður Miklabraut. Allar þessar lotur hafa snertifleti við lotu 1 sem mikilvægt að skoða þessina samhliða. Ég nefndi Fossvogsbrúna áðan en að hún var í aðeins öðru ferli. Það tveggja þrepa hönnunarsamkeppni í gangi og mun endanleg úrslit liggja fyrir í lok þessa árs. Í framhaldinu fer hönnunarvinna í gang og má búast við að brúin verði sjálf byggð á árunum 2023 og 4. Undirbúningsframkvæmdir munu þó hefjast fyrr eða á næsta ári. Nýjasta fréttin svo að reynslumiklir hönnunarráðgjafar eru komnir á borðinu en skrifaðar undir samninga við Artelia Group, MO, Gottlieb Haldúen, Arkitekts, Nýt og Yrki nú á miðvikudaginn sem sagt fór og verkönnun fyrstu lotu. Vegna ferðatakmarkana voru einungis íslensku aðilarnir við undirskriftina en erlendu aðilarnir sem hafa komið að hönnum fjölda sambarlegra verkefna eru mjög sterkir á þessu sviði og það mjög gott að við fáum reyndan verkefnisstjóra sem þá staðsettur í Reykjavík og nýtur þá staðbundnar þekkingar innlendu samstarfsaðilanna. Það spennandi tíma framundan að vinna verkefni áfram og mjög mikilvægt að við gerum það með góðu samtali við alla hlutaðeigandi og með það markmiði að styrkja eignarhaldið og hjálpa fólki að skilja betur hvað verkefni í rauninni snýst því að þetta alveg nýtt í okkar samhengi og hvaða breytingar það mun hafa í för með sér. Eins og áður hefur komið fram má búast við að fyrstu tillögur úr frumdrögum taki breytingum á næstu hönnastigum. Og áður eins og ákvarðarnir verða festar í deiliskipulagi og skila sér útboðsgögnin. Hér einfalt yfirlit svona hvað framundan á næstu mánuðum. Ég setti nú þessi, það alltaf verið að tönglast á þessu frumdrög, forhönnun, verkhönnun, en þetta sem hann samhengi þessar hluta, þetta eru þessi þrjú hönnunarstig sem verkefnin fari gegnum. Við að fara af stað núna eftir sumarfrí með vinnustofur, með fulltrúum eigenda, þá ríkis- og sveitafélaga, til þess að í rauninni styrkja grunninn að hönnun á fyrstu lotu. Það verða þá uppfærðar hönnunarforsendur sem munu liggja fyrir með haustinu.
það er þá stefnan stillt með tilliti til þeirra markmiða sem eigendur vilja ná og byggir þá afrakstri vinnustofa, rýni á frumdrögum og yfirferð á þeim ábendingum sem hafa komið úr því umsagnarferli sem nú að ljúka. Nú, í framhaldinu erum við svo að fara á stað með pílótverkefni, þar sem við munum þá forhanna einn legg áður en verður farið á fullt í forhönnun og lotunni allri og við gerum ráð fyrir að forhönnun liggi þá fyrir mitt ár 2022 og í kjölfari þá formlegt samráðsferli vegna skipulagsmála sveitarfélaga og umhverfismats. Og talandi formlegt samráðsferli þá vil ég minna á að umsagnarfrestur vinnslutillögu fyrir breytingu á aðalskipulagi Kópavogs og Reykjavíkur vegna borgarlínu að renna út. Það rennur út núna á mánudaginn kemur. Það auðvelt að setja inn umsagnir á samráðsgáttinni sem við sjáum hér en það einnig hægt að senda þær beint á sveitarfélögin 2. Á lokum vil ég bara vekja athygli ykkar á vefsíðu verkefnisins. Þar að finna upplýsingar verkefni frumdrögin eru nú í forgrunni en með nýjum afurðum verður þeim þá gerð skil og hægt að fylgjast með á verkefninu og framvindu þess á vefsíðunni. Takk fyrir mig. Takk fyrir þitt góða erindi Hrafnkell og hér fórum við yfir frumdrög borgarlínu og sem ég meina mjög vel hafi verið vandað til við gerða á. Það má ætti kannski að halda á fundum eins og þessum þar sem við kynnum hér hvert verk að þetta öðru að það væri blúsandi sátt allstar alltaf þessu, en auðvitað svo ekki. Við búum í lýðislega samfélagi þar sem fólk hefur sína skoðunir á öllu sem gert, sérstaklega það umræða framkvæmdir af þessari stærðagráðu og borgarlínan er eitt af því sem hefur verið milli tannar á fólki og tölvur umræða skapast fyrir vikið hefur tlæmis orðið tölvur umræða þessa frumdra skýrslu sem bara gott og eðlilegt og hún fengi talsverðar rýni. Ég nefnir tlæmis bara sem dæmi að á sama tíma erum við sem sagt, að ráðast í tvöföldun á Suðurlandsbraut milli Hveragerðis og Selfoss og það framkvæmd upp á 12 til 13 miljardar, það cirka helming af því sem fyrsta lota borgarlínu kostar í framkvæmd. Það líka fyrir frumdragsskýrsla en ég hygg að hún hafi kannski ekki hlotið svona svipa umræðu og þessi drög hafa gert. Ég bara tek dæmi að þetta umdölu framkvæmd, kannski vegna þess að við erum að fara dálítið nýjar leiðir og fær fyrir viki dálítið svona dálítið góða á jákvæða rýni. Og það gott vegna þess að umræðin kannski þá byrju líka snúast það að svo verið sem sátt sé orðið það að efla þurfi almennis samgöngur en deilan að einhver leiti snýst þá kannski það með hvað hætti að skuli gert, hvort að skuli stíga ennþá lengra í því að hugsa séra greinar og veita enn meiri forgang til almenningssamgöngur eins og sumir okkar, ég til dæmis vilja gera, eða hvort við eigum að stíga skrefi til baka og reyna að ná þessum árangri með einhverjum, svo við segja, léttari eða ódýrari hætti. En þetta voru, þetta eru þessu drög sem liggja fyrir og eru að mínum mati mjög forvitnileg og ég ítreka það hvet fólk þess að kynna sér þau eins og Rafnkell gerði og senda inn umsagnir. En annað verkefni sem hefur dálítið verið milli mikið tannar á fólki er hámashraði og ný hámasa áætlun sem kynnt var á dögum og kallaði svo sannarlega fram á mikil og áhugaverð viðbrögð og til þess að fara eins í gegnum þessa hámasa áætlun þá ætlum fá til okkar hér Guðbjörgu Lilju Ellensdóttur sem verkefni hjá Reykjavíkurborg. Gjör svo vel, Guðbjörg. Já, komið öll sæl og blessu. Ég ætla að segja ykkur aðeins frá hámasaða áætluninni sem eins og Pavel bendir réttilega á. Ég held að flestir hafi orðið varir við að hérna var fjallaðum í fjölmiðlum svolítið. Áhersla verður kannski meira á bakgrunni fyrir þessu og af hverju við setjum fram þessa hámasaða áætlun og hvaða máli hún skiptir fyrir okkur. Þetta er áætlun sem var samþykkt núna af skipulags- og samgönguráði í apríl, borgarráði og borgarstjórn líka. Þetta var langur aðdraganda að þessu. Við sendum út tillöguna eins og hún lá fyrir á öll íbúarráðin í borginni og leitum eftir umsögnum og fengum umsagnir frá öllum. Það var farið vandlega yfir þeim öllum svarað. Við áttum líka samtal við lögregluna og strætó og fengum líka ábendinga frá þeim. Og erum ennþá í miklu og góðu samstarfi við strætó þegar kemur að innleiðingu áætlunar, því þetta jú áætlun og hún verður innleitt í áföngum
Allar helstu upplýsingar eru á vefsvæði Reykjavíkurborgar og þar eru líka umsagnar og svörin við þeim. Markmið hámarksáætlunarinnar að stuðla bættu umferðaröryggi í samræmi við umferðaröryggisáætlun borgarinnar sem var samþykkt síðasta sumar, umferðaröryggisáætlun sem gildir fyrir 2019 til 2023 og samkvæmt henni þá hefur hérna á enginn að láta lífið eða slasast alvarlega í umferðarslysum í borginni. Þetta sem sagt svona núllsýnar hugsun og það ekki réttlætanlegt að fórna heilsu íbúa fyrir önnur markmið innan borgarinnar. Það þýðir að við ætlum að setja hérna umferðaröryggi í forgrunn í fyrsta sætið frammi við það til dæmis að komast hratt á milli staða. Umferðarslys, alvarleg umferðarslys í borginni eru það bil 40 ári. Einhver kann að segja að þetta séu ekkit voðalega mörg slys og það kann að vera. En þau eru engu að síður of mörg því að á bakvið hvert slys liggur mikill sársauki og ég tala ekki ef það andlát og margir sem þjást með því. Á sama tíma eru þetta ekki fleiri en svo slys að við eigum að geta breytt þessu. 57% þessara umferðarslysa eru, þar slasast einhver gangandi eða hjólandi vegfarandi. Og á borgargötunum, þar segja á þeim götum sem að Reykjavíkuborg ræður yfir og veghaldari á, þar hlutfallið 75%. Einhver kann að þykja þetta skrítið hérna að það sé hærra hlutfall á borgargötunum en þarna kemur hraðin inn í málið að bílar verja fólkið inn í bílunum mjög vel og ef að hraðin lítill eins og hann jú, hvað segja, lægri, hann það jú alla jafna á borgargötunum, þá eru minni líkur á að einhver ökumaður slasist. En gangandi og hjólandi eru jú kallaði stundum óvarði vegfarendur, þeir eru virkir vegfarendur, en þeir hafa ekki þessa skil í kringu sig, þannig að þegar eitthvað gerist á borgargötunum, þá eru meiri líkur á því að afleiðingarna verði alvarlegar, þannig að ef ætlunin að koma í veg fyrir alvarleg slys á fólki í umferðinni, þar sem ólíki ferðamátar blandast saman, þá verður umferðin að vera á forsendum gangandi og hjólandi vegfaranda. Og eitt skrifi þá átt að stuðla að lægri umferðarhraða. Umferðarhraðin lykil breyta í þessu og hérna, það tvennt sem kemur til, umferðarhraðin einn og sér lægri umferðarhraði dregur úr líkum á slysi. Sjónsviði verður jú víðara, við höfum betri yfirsýn, en það sem vegur kannski þyngst að við getum afstýrt óhöppum. Lægri hraði veldur því að við sem sagt, ferðumst styttra á viðbragðstímanum. Þar fyrir utan bætist við að bremsuvegalengdin verður styttri. Þannig að ef að tvö ökutæki, eins og sýnir þarna á myndinni, að ferðast annars vegar á 30 eða 50 km hraða og einhver stígur fram fyrir bifreiðina, 15 metrum fyrir framan, þá hefur ökutæki sem á 30 bæði náðu bregðast við og bremsa áður en það hefur farið þessa 15 metra, samanbori við ökutæki sem á 50 km hraða sem hefur valla náða byrja að bremsa því að það ferðast jú bara svo hratt á þessari sekundu sem það tekur ökumanninn að bregðast við. Nú, þar fyrir utan, þegar eða ef að slysinu verður, þá eru afleiðingarnar einnig mun minni ef að hraðin minni. Við eigum voðlega erfitt með að gera okkur í hugalönd þessa áhættu sem við erum að taka með hraða. Og þess vegna hefur sænska vegagerðin sett fram þessa mynd af þessu háhýsi hérna til þess að hjálpa okkur að skynja sambandið við afleiðingarnar og hraðan. Því að myndin sýnir samband fallhraða, nei lendingarhraða, sem sagt hraðan sem þú lendir á jörðin á, miðað við fallhæðina. Þannig að 80 km hraði sá hraði sem við erum á þegar við lendum eftir að hafa fallið út af 8. hæð. Og afleiðingarnar eru eftir því og myndin þarna til hliðar sýnir hvernig afleiðingarnar eða líkurnar á því að gangandi eða hjólandi vegfarandi
annarkvort látist eða slasist alvarlega ef ekið á hann á mismunandi hraða og þá eftir aldri og fyrir aldur svona upp að 60 ára að þá snýst þetta það að við 30 km hraða þá eru líkurnar rétt milli 20-30% samanborið við að ef þú ert kominn á 50 km hraða að þá eru líkurnar orðna 70%. Og líkami okkar ekki gerður til þess að takast á við þessa krafta sem verða þegar hraðin orðin svona mikill. Nú við erum ekkert ein í þessu, þetta alheimsbylting. Þetta ekki neitt sem að Reykjavíkurborg ein og sér að finna upp á. Bara í síðustu viku var umferðaröryggisvika Sameinuðu þjóðanna að leggja áherslu á umferðaröryggi og það að bjarga mannslífum með því að lækka hraða og lagði áherslu á 30 km hámarkshraða þar sem líkur þar sem gangandi eru að, á ferðinni í kringum heimili, vinnu, skóla. Nú í Stokkólms yfirlýsingin var í upphafi þessa árs í febrúar þar sem það sama var upp á teningnum og svo samtök borga sem kalla sig 30 km borgir og Brussel ein af þeim og bara í upphafi þessa árs 1. janúar í ár að þá var innleitt 30 km hámarkshraði í allri borginni meir og minna. Gengur í rauninni lengra heldur en hámarkshraða áætlun Reykjavíkur. Þar 50 km hámarkshraði á nokkrum stoppleiðum. En við erum svo sem heldur ekkert á byrjunarreit, okkar bylting kóst fyrir 25 árum þegar við byrjuðum að innleiða 30 km svæðin og þau hafa sýnt okkur og gefist vel og við viljum halda áfram á þeirri vegferð. Hver þá þessi hámarkshraða áætlun? Nú þetta eru samræmd viðmið hámarkshraða gatna eftir eðli þeirra og notkun. Þar sem við í rauninni tökum miða aðstæðum á hverjum stað og setjum okkur þá markmið þann hraða. Eins og ég segi þá verður þetta innlegt í áfengum. 5 km hámarkshraði eða gönguhraði eins og segir umferðarlögum á við á göngugötum og eftir atvikum vistgötum. Nú síðan þykrum við okkur upp og við erum með vistgötur og svo hugsanlega og líklega einhverjar húsagötur. Það eru jú húsagötur í borginni sem eru ekki með sérstökum gangstéttum og þar eiga í rauninu sömu prinsip við og á vistgötum. 30 km hámarkshraði á svo við á húsagötum, 40 km hámarkshraði þar sem að í rauninni hafa stærra hlutverk sem í rauninni flutningsæðar en þar eru þó ennþá gangandi og hjólandi eru það líka og á einhverjum köflum á slíkum götum getur verið í rauninni 30 km hámarkshraða kafli. Og sama gildi fyrir 50 km göturnar. Og þá fáum við hérna myndina af þessu eins og þetta í dag. Ég gleymdi náttúrulega að taka fram í upphafi að áætlunin nær að sjálfsögðu bara til gatna borgarinnar. Í borginni eru aðrir veghaldarar, vegagerðin og faxaflóhafnir og við erum ekki að setja áætlun hámarkshraða á þeirra götum. Við einbindum okkar eigin. En eins og ég segi þetta þróun sem eiga sér stað víðar og það aldrei að vita hvað gerist annars staðar. Þannig að þetta í rauninni staðan eins og hann í dag og þetta þá sýnin sem við eigum hámarkshraða í Reykjavík þar sem við erum með að stærstum hluta 30 km götur, sjálfsögðu einhverja vistgötur, göngugötur, 40 km götur á þessum flutningsæðum innan borgarinnar, einstaka götur með 50 km hámarkshraða og eftir þessa breytingu engin borgargata með 60 km hámarkshraða eins og í dag. Þá þetta í rauninni það síðasta. Í rauninni snýst þetta að við erum að skapa borg fyrir fólk eins og segir í aðalskipulagi Reykjavíkur. Við erum öll allskonar og við viljum og eigum öll heimtingu á því að komast heil á milli staða. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Guðbjörg. Já, ég hef alltaf sagt að það margt gott sem kemur frá Brussel. Þar með talið hámarkshraði. En
Það var auðvitað mjög fróðlegt að fylgjast með þessu erindi og það líka gaman hérna frá því að segja að, að sko þó að áherslan okkar auðvitað í þessu nálgun sé svolítið mikið á, á umferðar öryggi þá það auðvitað einn þáttur en kannski ekki sá eini og ég held kannski ekki endilega sá sem kannski fólk dagstaðlega hugsar mest um og finnur fyrir þegar það ræðir um hámagsraða. Umferðarslys eru auðvitað þrátt fyrir allt sem betur fer tiltölulega sjálfgæfir atburðir og ekki sér stað sko daglega í hverju götu heldur heldur miklu sjaldnar en það en fólk finnur strax fyrir þeim mun sem snýr til að hávaða, sem snýr að mengun, sem snýr að almennri áferð og hver vel því líður á götu sem eru með hægar umferð og ég held að það sé svona það sem dregur stundum fólk að rólegri hverfu. Ef maður skoðar fasteignaauglýsingar þá auglýsir fólk til að ekki að það sé hérna fjögurra herbergja hæð, nýuppgerði hlíðunum og svo nálagt fjölfarinni stofnbraut upprófarmerki. Fólk svona heldur sig kannski heldur frá þannig nálgun vegna þess að eru þrátt fyrir allt sko ekki margir sem vilja búa mjög nálagt hröðum fjölförnum og háværum vegi. Þannig að þetta líka mikilvæg partur af því sem, hérna, sem þessi hámarsáætlun gengur út á. Það einmitt að gera nærum ykkur okkar hérna, betra og vistvænna auðvitað ekki síður en að bæta umferðar öryggið. En eina af þeim hérna, kannski breytingum sem við stjórnmálmenn sem sjáum ekki alltaf fyrir, það margt auðvitað sem við viljum gera og breyta og laga og gerum margar áætlanir með hérna, 500 blaðsíðum þar sem við sjáum fram í tíman, en stundum gerast breytingar án þess að slíkar áætlanir hafi verið gerðar, þótt óttur með viðvirðast. Og ein af þeim breytingum, umbreytingum, hefur verið þessi mikla bylting sem hefur átti staðvarðið þetta sem hefur verið kallað örflæði, það segja legu á litlum, léttum rafknúnum faratækjum. Og við höfum fengið hérna til okkar, framkvæmdastýru frá Hopp í Reykjavík, kannar Sæn og Unnsteinsdóttur til að segja okkur aðeins frá Hopp í Reykjavík. Gjörðu svo vel, Sæn. Ég líka skítrætt við Pavel, ég verð tala örglega allt og rætt. og ég ekki gefa þeim mínútur eftir sem sagt. En selverði, Sæn heiti ég og kem frá Hopp. Ég veit að ég tala fyrir hönd okkar allra sem erum í rafskútu leigunum og erum í deilihagkerfinu í samgöngum þegar ég segi takk fyrir að gefa okkur rödd í dag. Við erum svo sannlega eigum erindi á þessum frábæra fundi og erum í þessu hérna rafskútur eru komnar til að vera og við vitum að tölurnar rannsóknir sýna okkur aðgengi af fjölbreyttum samgöngum er að breyta því hvernig fólk ferðast. Við þurfum að breyta því og ef að samgöngu áætlunin rætist og að næstu 15 árin gerist ekki neitt og umferð eykst 40% þá bara halleluja, mér langar ekki að búa hér í þessari borg. Þannig að þess vegna erum við hér og hérna förum bara beint í tölurnar. Hopp er íslenskt fyrirtæki. Hugbúnaðurinn allir þróaðar á Íslandi hér í Nóatúni af fyrirtækinu Aranya. Hugbúnaðarfyrirtækinu Aranya og við höfum verið frá því 2019 og þangað til hafa notendurnir okkar hoppað yfir 1 000 000 km ef við náðum þeim áfanga í mars. Við byrjuðum með 60 rafskútur og erum núna með 1100. Þriðju kynslóðar rafskútur sem eru kraftmeiri þeir bjóðu upp á alls konar aukabúnað eins og að hlaða síman og eru með stefnuljós. Til að setja þessa 1 000 000 km aðeins í samhengi þá samsvara þetta rúmlega 25 ferðum í kringum hnöttinn. Eða kannski bara 750 ferðum norður Akureyri og aftur suður. Notendurnir okkar eru 98.000 eins og staðan var í gærkvöldi. Og við byrjuðum haustið 2019, þannig að við erum áætla kannski 89% af þessum séu heimamenn, þannig að við erum mjög spennt að fá loksins ferðamennin aftur og sjá hvað gerist þá í aukinni notkun. Við höfum farið yfir 880.000 ferðir. Og þetta eru rosalega stóra tölur og ég vona að við séum að setja þær í rétt samhengi. Samkvæmt okkar útreikningum að þegar við fórum yfir þennan 1 000 000 km múr að þá reiknuðum við út á notendur hopp voru í raun að bjarga því að 160 tonn af CO2 var sleppt út í andrúmsloftið. Það getur samsvarað 42 bílum í meðalnotkun í heilt ár. Við viljum einnig taka fram og mjög mikilvægt að allur reksturinn okkar hefur verið frá upphafi á rafbílum og við ætlum að halda því áfram. En við líkjum ríka áherslu á notenda og þjónustuð með hönnun, bæði hugbúnaði og einnig upplifun notendana. Þar sem að þjættnin á framboðunni þar sem skiptir máli og að ferðamótin sé nálægt þér þegar þú þarft á honum að halda. Hér er þjónustusvæðið okkar og við stækkuðum allar leið til Hafnarfjörðar þegar við fengum nýjur rafskútuna núna í mars, núna í apríl, þegar komu göturnar í byrjun apríl.
og við byrjuðum upphaflega Reykjavíkursvæðinu á okkur 16 ferkilómetrum en erum núna að ná yfir svona 35 ferkilómetra þegar við stækkum í gegnum Kópavog og Garðabæ og alla leið til Hafnarfjarðar. Þannig nú bara hægt að hoppa frá miðborg Hafnarfjarðar og út á Granda og tekur held ég 27 mínútur eða einhver annar kannski búin að mæla betri tíma. En hérna, hvernig erum við að stýra því að þéttnin sé í lagi og greina eftirspurnina? En það gerum við með því að taka GPS-punkt og það var einhver ónefndur sem stalið sér að glæru hérna fyrir mér áðan, hann ekki hér til að... En allt í lagi, við sem sagt greinum GPS-punkt þegar að leitað eftir okkur. Og svo það sem við gerum að við berum það saman við fjölda af rafskútum sem eru á svæðinu á hverjum tíma. Þetta gerum við og með þessu sjáum við og erum í rauninni að hérna, þetta köllum við að rebalansa og skiptir þetta gríðarlega miklu máli fyrir reksturinn okkar, fyrir upplifun notendanna og einnig fyrir borgarlandi til þess að stýra fjölda rafskútnanna á hverju svæði fyrir sig svo við séum tiltaks fyrir þá sem þurfa. Bláu svæðin sína þar sem of mikið rafskútum og rauðu svæðin sína þar sem þau vantar. Og þetta sést bara alveg greinilega, miðborgin alltaf rauðglóandi. Maður sér nákvæmlega hvar Hamraborgin og maður sér Smáralindina, Garðatorg og miðborg Hafnarfjarðar. Þessi mynd tók screenshot hérna 9:30 í gærkvöldi og þar sem við erum með 5 bíla út í borgarlandinu frá 8 morgnana til 5 rafbíla út í borgarlandinu frá 8 morgnana til miðnættis alla daga vikunnar, þá getum við brugðist hratt við og förum bara beint út á Granda út á Seltjarnarnes og flytjum skútuna þar sem þeirra þörf. Og þetta líka rosalega mikilvægt varandi að við fylgjumst með þegar skútur eru óhreyfðar og hreyfum það reglulega. Þannig að þessi mýta með að það er skúta búin að vera fyrir utan hjá mér í heila viku, hún bara eiginlega stenst ekki því að hverjum eins og degi skoðum við rafskútur sem hafa ekki verið hreyfðar í 12 sólarhringa og við færum þær. En það kannski alltaf sami notandinn í næsta húsi sem bara leggur skútunni sinni alltaf þar. Þannig að þetta smá villandi sko. En hérna... Það svo gaman að greina gögn og ég var beðin að vera með tölur. Í apríl voru ferðirnar 113.000 og við að ganni tókum út tölur í gert til að sjá svona fjöldi ferða eftir sveitarfélögunum. Og þannig að sjálfsögðu er staðan svona núna, það verður spennandi að fylgjast með hvernig þetta eftir að þróast í framtíðinni. Og til að fara svona aðeins dýpra ofan í þetta, þá það sem okkur finnst svo skemmtilegt að fylgjast með svona hvernig er fólki að ferðast á milli svæða og hvernig eru raunni rafskútunar að tengja hverfin og sveitarfélögin saman og því við erum í raunni að minnka vegalendina með þessum auknum fjölbreytileika og að komast hratt á milli staða. Við erum náttúrulega að færa miðborgina nær úthverfunum og úthverfi nær miðborginni en þessa tölu tóku út í gær sem sýna í rauninni hvar ferð hefst sem endar svo í öðru svæði. Og það sem er svo skemmtilegt hér er að það byrja fleiri ferðir í Kópavogi sem enda annars staðar. Þannig að Reykvíkingar kannski bara svolítið heimakærir og Kópavogsbúar eru einstaklega duglegir að koma kannski til Reykjavíkur, ég veit ekki hvernig það er. En ég vona að ég sé búin að kýtla einhverja tölfræði huga hér sem eru til í að koma í frekari rannsóknir með þessa hegðun okkar á milli sveitarfélaganna sérstaklega og svæðana einnig. En til hamingju Reykjavíkurborg með stórglæsilega hjólreiðaáætlun. Ég veit ekki, ég kannski sko hjólreiðar rafskútur, rafhlaupahjól, kannski þurfum við, það segja allir þetta segja sama, en hjólreiðar tengjast þá svo mikið hjóli og örflæði og rafskútur þurfa að koma kannski svona aðeins meira inn í umræðina, það geggjað að sjá rafhjól hér á forsíðinu og allt svoleiðis, en kannski eftir, þú veist að 2025 verði þetta örflæðis áætlun höfuðborgarsvæðisins og það verði þó bara fleiri örflæðis mátarteknir inn í eins og rafdrifnir, meira rafdrifnir aukutækjum því það stórt bíl á milli reiðhjóðs og svo bíls, það eru svo margar tegundir af aukutækjum sem eru núna bara í sífelldri nýsköpun, það er að koma svo mikið af nýju og spennandi sem við möttum að sjá hérna á götunum, þannig að eins og hjólreiðar eru mikilvægar þá þurfum við líka að einbytta okkur að öllum örflæðis samgöngunum eða samgöngumátunum. Við erum búin að sýna það sanna að við erum stór þáttur í þessari samgöngubyltingu. Einnig þegar að skoða þeir hérna svona örflæð allt og hvernig að vinna saman þá átti ég að spjalla við mann hér í salnum í vikunni sem að sagði mér að hann væri nú ekki sami stórnotanda hopp og hann hefði verið áður því að nú ætti hann sko rafmagnshjól. Og hérna
Og maður fyrir þá að spá, hefði það keift sér rafhjóli strax ef hann hefði ekki verið búin að nota rafskútuna svona mikið og breyta hegðun sinni í borgarlandinu. Og hérna, og einnig sko, núna ef hann skilur rafhjóli eftir heima, hversu mikla líkur á að hann hoppi upp í leigubíl eða bíl? Ég held hann hoppi á næsta stað. Hann bara kominn inn í þetta rytma. Og hérna, ég sé hann brosi til mín hana. En hérna, og en einnig eins og örflæðir rannsókn Eflu sem unnu var Eflu, Reykjavíkurborg og okkur, þá eru afskútnar að breyta þessari ferðahegðun. Og það er líka svo mikið talað eða það er talað þess að deiliþjónustu. Því það liggur líka svo stór umhverfisþáttur að við séum að deila. Þurfum ekki öll að kaupa okkur eigin rafskútur og við þurfum ekki öll að kaupa okkur eigin tæki af öllum. Við eigum að deila því meira og þetta að mínum öllu stór hættulegt umhverfislega séð ef allir fara núna og skipta bílnum sínum yfir í rafbíl. Ég sé ekki fækkun bíla í bílastæðahúsinu mínu, held ég sé bara aukningu á Teslum. Og mér finnst við þurfum aðeins að staldra þar við líka. Það er hlýtur að vera einhvers konar áskorun. Við setjumst bara inn í rafbílinn á rassinn og keirum. Það er ekki í boði á mínum mati. Og allar þessar gríðarlegu fjárfestingar í innviðum sem við erum búin að vera að ræða hérna, þessir 8,2 milljarðar í göngu hjólastíga, göngubrýr og undirgöng og með hjólreiðaáætlun náttúrulega. Þetta fjárfesting fyrir okkar notendur. Við tökum þessu fagnandi. Og hérna, ég að elska þessa grein sem kom hérna viðtal við Katrínu Atla á MBL þar sem að hérna þar sem er sagt að með tilkomu rafhjóla og rafskútna eru brekkur og rok hætt að skipta máli. Enda þetta laukrétt. Og hoppi nota allt árið, enda neglu við rafskútunar okkar. Þá aðeins út í af hverju skipta þessir innviðir okkur máli. Og það eru auðvitað ekki bara til aukaferðir, heldur einnig til að takast á þessar áskoranir og mikilvægi þess að minnka slysin. Samkvæmt tölfræði frá Landspítalanum og þessari köku sem við sjáum þarna eru 75% af kökunni þeir sem lenda í slysum sem vegum rafskútna sem fara úr hratt, það ójafna í gangstöð þegar það þarf að bremsa skyndilega. Ég held að þessi hluti tengist miklu meira en okkur grunar og hérna og sem sýnir þá bara hversu þessir örflæði stígar og þessar betri innviða samgöngu skipta miklu máli og við þurfum að ræða þetta opinskátt, við erum að fara allt úr hratt, það bara staðreynd og eftir hoppinn einn er eitthvað sem við þurfum líka að fara að taka inn í umræðina. Það náttúrulega verið að neyta áfengis og hoppa upp á rafskútur og fara heim og slysin eru hættuleg og stórhættuleg. 3% af slysum á bráðamóttöku sumarið 2020 voru vegna rafskútna en eins og Hjalti Már Björnsson yfirlæknir segir þá þurfum við að læra á þessa nýju faramáta. Og við þurfum einnig að horfa á það hver skelfilegur skaðvaldur einkabílinn er eins og haft bara beint eftir honum. Þannig að svona gangstéttir eru Vá, ég var myndin af gangstéttum og lélegum gangstéttum og göngustígum. Það bara einhver tekið út. Nei, er að grínast. En magna, hún bara kemur ekki. Heyrðu, já, nokkulega. Það klárlega einhver tekið þetta út. En illa lagða skútur eru heldur ekki að auka upplifun borgarbúa. Klárlega ekki og við þurfum að tala þetta. Og ekki bara borgarbúa því hopp er komið á landsbyggðina og eru sérleyfishafar hopp komni til Vestmannaeyja, Akureyrar, Egilsstaða, Akraness og Reykjanesbæ og það eru ófá sveitarfélögin sem hafa ekki nú þegar hringt í okkur og óskað eftir að hopp komi þangað og sumar rétt að byrja þannig að þá eitthvað eftir að gerast meira. Við þurfum pláss í borgarlandinu og við þurfum stæði og ég held að sé bara upplagt að við breytum nokkrum bílastæðum í örflæðistæði bara núna strax í sumar. Við viljum vera með í allir þessari þróun sem að Reykjavíkurborg og allir þessi sérfræðingar sem hér inni eru að gera og við viljum fá stæði við borgarlínustöðarnar, ekki gleyma okkur í þróuninni á borgarlínunni og hérna, það er þannig að meðalferðin okkar er 7 mínútur, við erum mikið í styttri ferðum og þá einmitt í þessu upphafi ferðar og lokferðar til að komast á áfangastaðinn hratt og örugglega og umhverfisvænt og hérna, auðvitað er að nota til lengri hérna, ferða og til skemmtunar, en hún er mikið notuð til samgönguna. Við tökum þátt í að tengja hverfin sem færi þjónustukernar nær í búanum og við erum að skoða hraðar í faratæki. Við erum að prufu kera þessa vespu hérna og þá kemur kannski þessi spurning, sko, hvar eiga þær að aka? Eins og staðan er núna, þá höfum við bara tvennt að velja. Það er annarkvort ólögleg og göngustíg eða í stór hættu 80 km hraða út á stofbraut. Mér finnst við eitt um það, hvað mikið eftir? 7 mínútur eftir? Ok, þá ætlum ég að tala um þetta hér. Hér er rafskútan okkar. Haukur er að missa þetta.
Og við erum, ég bara verða þess að sýnda því að það svo gaman að sýna smá svona nýtt og víst ég hef svo mikið tíma. Raskotin okkar frá OK og hér hún sem við erum með út á Borgarlandinu í dag. Og þetta svona hleðsluskápur. Við sjáum fyrir okkur að færa þetta meira til notendana og sjáum fyrir okkur svona skápa í öllum sundlaugum, bókasöfnum, stúdentagörðum og bara hvar sem þar sem í svona í þjætninni og þá getur notandinn sé það í appinu, heyrðu, vá, ég á bara 10% batteri eftir að þessa rafskútu, ég ætla bara að skipta batteri og í staðinn fari fyrir að ferð. Þannig að þetta svona, svona skemmtileg framtíð og líka vegna þess að OK að framlega fleiri farartæki eins og rafhjól sem eru með sömu batteríum, þannig að við erum að skoða alls konar ólíkar og fjölbreyttar fjölbreyttari farartæki og við erum búin að taka inn eina svona rafskútu og við erum að prófa hana með búnaðinum okkar og það bara gengur stórvel. Ég veit að stundum erfitt að vera á sæbrautinni og vera á þessum, út í þessum hraða, en samt sem áður þá virkar þetta. Og við vorum að koma með nýja vöru á markað sem heitir Viltu gefa starfsfólkinu tækifæri á að hoppa á næsta fund, því að við teljum mikilvægt að fyrirtækin séu með okkur í þessari breytingu. Þannig í rauninni þetta bara þannig að þú velur fyrirtækin sem greiðslumóta þegar þú ert að hoppa á milli funda á vegum vinnunar. Og þessi vara bara, hún svo vel tekin og það svo gaman að hringi fyrirtæki og það vilja allir vera með. Appið okkar lítur svona út í dag. En við erum ekki lengi að skipta þessu yfir í svona og höfum mikinn áhuga að taka þátt í deilibíla hagkerfinu og deilibílaleigunum. Við höfum þekkinguna og hugbúnaðinn og þjónustuna. Það ekkert mikil munur á því að skipta þessu svona fyrir utan að við erum náttúrulega með rafskúturnar til að koma svo notendanum hratt og örugglega að næsta bíl. Þannig að ég býð spennt eftir og vona að við verðum með í þessari þróun varandi deilbíla. Má ég vera lengur eða? Nei, ég ekki kost. Herre, ég segi bara hoppum minn í framtíðina. Takk fyrir að nota rafskútur og bara takk fyrir mig. Já, fundarstjóri leiði hér fulltrú einkaframtekans að fá tímann sem opinberið aðra skildu eftir handanum. Það gerist nú ekki ofta að sé á þann veginn. En það mjög gaman að þetta fylgjast með þessar breyting og þróun og það ég hef nokkuð tíma heyrt sagt að ég hef aldrei séð fúlan mann á rafskútu. Það einhvern veginn þannig að þessi ferðamátar, þetta allir þessi léttu ferðamátar, einhvern veginn gera held ég okkur aðeins glaðari þegar ferðumst í borgar landinu og fjölbreytnin þetta mikil og það rétt sem hefur komið fram að það hefur orðið það líka þannig að fólk hefur stundum slasað sig. Ég prófaði nú rafskútu fyrst einhvern tímann á Spáni fyrir einhvern 2-3 mánuði síðan og það var mjög gaman og ég get alveg beitt olbólana aftur þannig að það gaman frá því að segja. En það kannski ekki svona enginn líka að þessu að mörg okkar hafa þetta hjólað, sérstaklega þau sem eldri eru, hafa kannski hjólað mörg 100.000 klukkustundur á sinni ævi en eru kannski örlítið óvanir þessu sem faramáta, meðan yngri krakkar hafa náttúrulega alist upp þetta og vanist í og eru, svo það sé sagt, til dæmis öruggari á þessum ferðamátum. En þá var líka þetta spennandi að sjá það gerjun og þróun og breytingar sem þar verða, vegna sem ég held að spái því að muni koma miklu fleiri tæki sem muni henta ennþá fjölbreyttari hópum, þannig að það muni þá vera fólk á öllum aldri sem getur fundið sér lítið raftæki til að ferðast við sitt hæfi. En, og ég held að við sem í Reykjavíkurborg nokkuð stolt ánægð því að hafa leift þessari þróun að vera til staða, hafa leift kannski svona ákveðin frumkvæði, leift ólíkum aðalum koma inn á þennan marka. Það eru þetta þannig að við fáum talsvægt að aðtöðsendur á fólki sem svolítið óvant þessu, finnst að vera rafskútur um allt, en þá bendir maður þetta á að það eru bílar út um allt og það engin, við fáum ekki símtöl í þjónustuverið á hverjum degi frá fólki sem kvartundi því að hafa séð alveg 10-20 bílar fyrir utan húsið hjá sér og margir þeirra hafa ekki verið hreyfðir í nokkra daga. Við erum kannski bara svolítið vön þeirri mynd. En næst á dagskrá þá ætlum við að bjóða hér til okkar áframfulltrúa kannski enga framtaksins og það eru þannig að borgarlínan auðvitað er ekki bara samgönguverkefni heldur líka mikið borgar umbreytingarverkefni sem breytir hverfunum kringum og breytir því hvernig getum hugsað íbúðir og byggingar meðfram borgarlínu ásum. Þannig við höfum fengið hér til okkar hann Friðjón Sigurðsson frá Reitum sem ætlar aðeins að segja okkur frá því hvernig
hans félag er að hugsa uppbyggju kringum borgarlega. Gjörðu svo vel þér. Takk ykkur fyrir. Ég vil byrja því að þakka kjærlega fyrir að bjóða mér hingað og segja ykkur frá hugmyndum sem við höfum verið að vinna að hjá reitum undanfarin ár. Ég ætla að bjóða ykkur í smá ferðalag í borgarlínunni, borgarlínuna, þannig að þið ímyndið ykkur að þið séð bara í vagninu og þið horfið út gluggann og fylgist með því sem fyrir augum ber. Ég vil setja smá fyrirvara að við erum með þetta hugmyndir sem við höfum látið vinna sem lóðarhafar og þetta eru tillögur sem hafa ekkit farið fyrir ráðanefndir borgarinnar en ég mun líka fara stuttlega yfir nokkur verkefni sem eru í skipulagsferli eða á leið í skipulagsferli þannig. En hérna, hverju eru reitir? Reitir er kauphallaskráð fasteignafélag. Við sérhæfum okkur í atvinnuhúsnæði. En þegar kemur að fasteigna þróun þá horfum við einni til íbúðar uppbyggingar. Ég sem sagt framkvæmdastjóri þróunarsviðs og hef það skemmtilega verkefni að hafa yfir umsjón með skipulagsverkefnum og nýrri uppbyggingum. En eins og borgarstjóri kom inn á hérna áðan þá eru fasteignir og samgöngur mjög nátengd fyrirbæri. Það má segja að fasteignir og samgöngur séu eins og samrýndar systur sem gera allt saman og eiga allt undir hvor annari. Þar eiga svo aðra systur sem heitir tækni og saman má segja að þessar systur bara stjórni öllu hvernig borgin okkar lítur út, hvernig við notum hana og ferðum stöðum. Hér sjáum við yfirlitskort yfir það er staðsetningar verkefna sem við erum að skoða og það er undir líka samgöngu ásar áhrifasvæði borgarlínu eins og þetta er skilgreint í svæðiskipulagi höfuðborgarsvæðisins. En við ætlum að byrja fyrir norðan eða austan í Mosfellsbænum. En þar vinna reitir í samstarfi við Mosfellsbæ að uppbyggingu og þróun á nýjum atvinnukjarna. Ég nefni þetta verkefni vegna þess að það er nú einfaldlega bara skipulagt og hannað í kringum borgarlínuna sem á að gangi gegnum svæðið. Í öðru lagi má vænta þess að uppbygging, atvinnuuppbygging og störf svo austarlega í borginni komi til með að hafa almennt jákvæð áhrif á samgöngur á öllu höfuðborgarsvæðinu. Blikastöðum gerum við ráð fyrir það bil 30 byggingum, cirka 90.000 fermetrar á fjölbreyttum lóðum. Til að setja þetta svæði í samingi þá er það það bil 3/4 hlutar af Skeifunni. En talandi Skeifuna, í Skeifunni eiga reitir þessa eign hér, Suðurlandsbraut 56, þar sem nú segjum þetta, getum sagt að þetta sé vannýtt lóð og þarna er veitingastaður í dag. Þarna sjáum við fyrir okkur að vera að koma fyrir miðborgar íbúðum á mjög öflugu verslunar og þjónustu svæði. Þessi hugmynd gengur út á það að samþætta þessa uppbyggingu við borgarlínu stöð á Suðurlandsbrautinni, torgrými þar fyrir sunnan, og svo borgar garð jafnvel þegar og ef aðreinin þarna inn í Skeifuna verður aflögð samhliða nýjum gatnamótum á Skeiðavogi og Suðurlandsbraut. Þessu uppbygging gæti litið svona út séð frá Fákafeni og svona hort inn í þennan garð annars vegar og svo vestur eftir Suðurlandsbraut hins vegar. Þarna sjáum við fyrir okkur að þessi uppbygging geti verið allt í senn kennileiti og aðdráttarafl og samgöngu tengipunktur. Við næsta stopp hjá okkur er í Laugardalnum. Þar vinna reitir að vistvænu skipulagi á horni Grensásvegar og Suðurlandsbrautar. Þetta verkefni er í skipulagsferli og þar gert ráð fyrir 436 íbúðum ásamt atvinnuhúsnæði við borgarlínustöð
og við segjum að þetta sé svona skólabókadæmi um gott samgöngum eða skipulag. Þá höldum við vestur að Suðurlandsbraut. Reitir eiga þarna hótelbygginguna Suðurlandsbraut 2 og festu nýlega kaup á Hallamúla 2 sem það sem áður var ekki tölvutek og þar höfum við verið að skoða hvernig mætti hugsa allan reitin í heildsinni einmitt þarna í nálað við þennan samgöngu ás og erum að skoða það hvort að fari betur á því að vera með íbúðar uppbyggingu þarna baka til að lóðinni í stað hóteluppbyggingar eins og áform voru áður. Slík uppbygging geti litið einhvern veginn svona út séð frá Hallamúla og ef við horfum inn þá sjáum við svona vistgötu fyrir aftan hótelið þar sem aðgengi verður að íbúðunum á svona uppliftum inngörðum. Nú, næsta stopp þá á Laugavegi en þar áforma reitir að umbreyta gamla sjónvarshúsinu, skrifstofu húsnæði, yfir í hótel og höfum við gert samning við alþjóðlega keðjuna Hyatt um að reka það með okkur. Þarna gert ráð fyrir borgarlínu stöð fyrir framan og ennfremur borgarlínu torki sem einhver svona tengipunktur þarna á milli þessa verkefnis og eins göngu ás upp í holtin. Þetta er þetta verkefni var tengt svona heklureitt og því rammaskipulegi og fyrir framtíðarsýn sem þar kemur fram. Og þá krækjum við raun og veru fyrir miðborgina og stoppum næst á loftliðum. Reitir eiga núna hérna allan reitin er svo má segja hérna við eigum hótelið og festu nýla kaup á skrifstofu byggingu Icelandair. Og hér gefur að líta hugmynd hvernig mætti aðlaga lóðamörk til að koma fyrir þremur byggingarreitum fyrir og aðalverkefni hér hefur verið þá að samþætta núverandi byggingar við Vatnsmýra skipulagið og Hlíðarenda skipulagið. Annað stef það að styrkja reitin sem áfangastað þannig að hann verði virkari þáttakandi í Vatnsmýrinni. Og hvernig gerum við það? Það gerum við með því að útbúa þetta áhugaverða almenningsrými þarna í inngarðinum og glöggir áhorfendur taka kannski eftir í hvaða munstur að teikna sig þarna upp en við erum að leggja til að flugvöllurinn verði áfram í Vatnsmýrinni. Hann verður bara í svolítið annari mynd. Nú þennan garð væri að nýta og beita ofavatnslausnum til þess að vernda vatnafar og lífríki í Vatnsmýrinni sem afar mikilvægt. Sem sé séð hérna ofan að þá sjáum við fram á breytt hlutverk raun og veru svæðisins. Við sjáum fyrir okkur að hótelið verði nú áfram reikið sem hótel en vera kann að hérna skrifstofbygging Icelandair fari í önnur not og við höfum verið að skoða co-living íbúðir í því samingi en þarna sjáum við fyrir okkur líka matvöruverslun, líkamsrækt og kaffihús, svo eitthvað sem nefnd. Þessi uppbygging geti litið einhvern veginn svona út séð frá Nauthólsvegi til norðurs og ef við horfum til suðurs á hótelið sjáum við þarna hjólastæði fullt af plássi fyrir hoppskúturnar innan Sæunnar og matvöruverslun sem myndi þá nýtast þessu komplexi hér, stúdentagörðunum og aukið þjónustig við HR. Og síðan en ekki síst þá það Kringlan, Kringlu svæðið, en þar eru við í samstarfi við borgina að umbreyta heilum götureit í alvöru borgarkjarna og lifandi samfélag og það gerum við með því að fjölga íbúðum þarna verulega 900.000 íbúðir, það bara svona eins og íbúðafjöldin í Hveragerði sem að taka eitthvað dæmi, en hérna hér mynd úr rammaskipulaginu sem var hérna samþykkt 2018 og nú erum við að vinna að deiliskipulagi fyrsta áfanga eins og hann er skilgreindur þarna myndinni. Kringlusvæði verður eitt best tengda svæðið í Reykjavík með tilliti til almenningssamgangna með tveimur borgarlínustöðum.
enda ekki vannþörf á því vegna þess að við gerum ráð fyrir að bara gestakomum sem eru rúmlega 5 milljónir árlega fara í svona 6 til 8 milljónir. Og talandi grænar samgöngur þá hér mynd sem við letum vinna í tengslu við miklubrautastokkinn og svona gæti hann litið út hérna sjáuði gangna munnan og þetta gæti verið mjög áhugavert fyrir kringluverkefni og borginni heild að bræða saman Safamýrina og kringlusvæði. En þetta var svona á hundavaði og hraðferð sem ég ætla að fara yfir og ég þakka kærlega fyrir mig. Takk fyrir þetta, Friðjón, gaman að sjá þessar myndir og þessar hugmyndir, bæði það sem maður kannast nú við úr skipars- og samgönguráði og öðrum kynningum og líka það sem svona er nýtt að góma. En við finnum það þetta aðeins í borginni, aðeins við finnum mjög vel að borgarlínu verkefnið er eitthvað sem trúir á og eitthvað sem breytir því hvernig fólk hugsar varandi skipulag og finnum það allavega þetta áhuga þeirra aðrilega sem sjáum þróun og byggingu fasteigna íbúa og fleira hér í borginni að það það sem trú á verkefninu og fólk hefur skoðun á því hvar og hvar borgarstöðu eru að staðsetta og hvernig þeir eru að liggja. Svolítið svipa og þegar að ræða neðanýjasta stöðvar eða stöðvar hágja almennsamgangan erlendis eins og við viljum hafa. En þetta held ég sé svolítið svona breyting frá hugsunarhætti sem var áður. Ég held að fólk á sko, 8. áratugnum hafi ekki verið að fá pósta hér að sko til þess að þetta hús verið byggt þá verði fimm manna stoppa fyrir utan sko annars sé einhvern veginn öll uppbygging bara horfin og engar forsendur með henni. Ég held að fólk hafi ekki mikið velti fyrir sér en finnum mikla breytingu þar á. Og þarna sáum við þetta með hvað hætti fólk að hugsa það að breyta umhver innan reyta við hlýðina á borgarlínu til þess að hérna styðja betur við alla þessa þróun. En það eru þetta líka borgar umhverfið sjálft sem þarf að taka breytingum þegar að við ráðumst í allar þessar samgöngu umbætur og til þess að fara þessi gegnum það þá hefum fengið hér til okkar Rebekku Guðmundsdóttur borgarhönnu til að fara í gegnum það. Gjörðu svo vel. Takk, Pavel. Ég missti af kynningunni sko. Sæl öll, geggja fundur, geggja streymi. Ég heiti Rebekka Guðmundsdóttir og borgarhönnuður á Reykjavíkurborg. Og ég slökkti á þessu öllu bara. Ég slökkti ekki samt. Glærurnar rúlin aftur. Það eru þetta margt fróðlegt sem hefur gerst hér og ég get geymt frá því að segja að það gott er í mínum loka samantekt eins og ég ætlaði og þarf ekki að nýta það því að þetta kom í gang aftur. Gjörðu svo vel, Rebekka. Takk fyrir kærlega. Ég þurfti alveg á sig að halda, sko. Falli fara heill. Já, ég heiti Rebekka, borgarhönnur hér í Reykjavíkurborg. Ég ætla að byrja að fara aðeins yfir með okkur hlutverk borgarhönnunar og fer svo aðeins inn í hönnun á borgarrýmin okkar sem er að mjög stórum hluta gatnakerfi okkar. Og hlutverk borgarhönnunar er í megin dráttum að skapa vistvænni, betri og fallegri borg fyrir fólk, borg sem stenst tímans tönn og borg sem getur aukið lífsgæði okkar. Þannig vinnum við með til dæmis stefnumótun, við vinnum mótun borgarrýmana og erum síðan með árstíðabundin verkefni fyrir borgarrýmin. Þar sem við reynum að skapa gleði, leik eða skapa lífvænlegri borg yfir svona mismunandi árstíðir, eins og sumarborg, jólaborg, vetraborg. Okkar aðal vinnutæki í borgarhönnun er náttúrulega aðalskipulag Reykjavíkur ásamt hinum ýmsum markmiðum og stefnum til að skapa vistvænni borg. Og þar förum við inn í heimsmarkmið Sameinuðu þjóðanna,
Parísisáttmálan, græna planið og meðalans loftslagsstefnu Reykjavíkurborgar. Í stefnumótum þá þurfum við að spyrja okkur hvernig borg við viljum búa í og út frá svona stefnumótum þá höfum við verið að vinna hönnuna leiðbeiningar fyrir nýja uppbyggingareiti eða önnur svæði innan borgarinnar. Við vinnum að hönnun opinna rýma, gatna og torga. Við tökum þátt í umferðarskipulagi með umferðarsérfræðingum okkar á skrifstofunni. Við stýrum viðamiklum hönnunarsamkeppnum í borgarlandinu og við berum svona verndarvæng yfir miðborginni og þá yfir göngugötum. Víðfrægu. Undanfari ár höfum við unnið hönnunarleiðbeiningar, reynda síðan á síðasta ári höfum við unnið hönnunarleiðbeiningar fyrir Ártúnshöfðann. Það mjög stórt svæði og viðamikið verkefni að halda utanum og semst, þróa og skapa umhverfið sem við viljum fá á svæðin. Svo veitum við að vinna núna síðan í janúar hönnunarleiðbeiningar fyrir nýja Skerjafjörð og borgarrýmin þar. En hvernig á það umhverfið að vera? Við viljum að umhverfið sé sjálfbært. Við viljum vistvænan samgöngumáta. Við viljum setja fólk í forgang í umhverfinu. Við viljum mismunandi götur fyrir mismunandi athafnir. Við viljum þéttari byggð til að stytta fótspor okkar í umhverfinu. Við þurfum öruggar tengingar og þveranir. Við viljum torgsvæði, garða, leiksvæði. Við viljum fjölbreytta gróður til að skapa líffræðilega fjölbreytileika í borginni. Við þurfum götugögn og ég iðulega spurð hvað götugögn. Götugögn eru húsgögnin í borgarlandinu, geta verið allt frá bekkjum yfir í ljósastaura eða ruslatunnur ef því að háta. Við þurfum sem sagt góð og sólrík dvalarsvæði. Við þurfum góða og fallega lýsingu í borgarrýminu og örugga. Við viljum líka skapa og hafa áhrif á sem sagt, að hafa fjölbreytt ytra byrði húsa, þannig við fáum fjölbreytileikan í umhverfið. Við þurfum græna jaðra rýma og bygginga þar sem að borgarlandið mætir byggingum eða opnum svæðum á sannfarandi og fallegan og góðan hátt. Við viljum borgarbúskap og við viljum vandað yfirborð og efni við sem stendst tímans tönn. En út frá samgöngum, því að það er megin áherslan hér í dag er græna samgöngur, að hvernig sköpum við vistvænni borg? Út frá þessu. Við setjum manneskjuna í forgang eða virka ferðamátan, hreyfihamlaða, þeir sem ganga og hjóla. Við þurfum minna vægi einkabílsins. Við þurfum meira göngugötum og vissgötum og með vissgötum til dæmis lægri umferðarhraða í umhverfinu okkar. Við þurfum þéttingu byggðar, eins og ég sagði frá áðan, styttra fótsporu okkar. Við fáum þá styttri leiðir í þjónustu og vinnu og getum þá nýtt grænni samgöngumáta. Við þurfum skýrar og þægilega hjólaleiðir, góða gangstíga, virkar almenningssamgöngur. Við þurfum að hafa stutt á milli biðstöða og góðar tengingar í hverfi þannig að það sé auðvelt að ferðast með almenningssamgöngum. Og við þurfum líka framboð vistvænna farartækja eins og til dæmis rafskúta. Hvernig götur? Við hönnum götur eftir megin hlutverki hennar eða nærumhverfisins. Til dæmis er þetta íbúagata, er þetta þjónustugata, Er þetta blöndu gata íbúa og þjónustu eða er hún mikil almenningssamgöngu gata? En það sem oft ræður hönnun götu er breidd rýmisins, er þetta í þéttri miðborg, er þetta endurgerð í úthverfi eða er þetta ný gata í nýju hverfi? Og við notum aðeins flokkun og höfum svona skilgreint hverja götu fyrir sig, þannig að við erum með, til dæmis núna upp í framtíðina borgarlínu götu, Við erum með borgargötu, við erum með húsagötu sem svo hægt að flokka niður í fleiri flokka. Við erum með vissgötur og við erum með göngugötur. Borgarlínu gata, þar erum við með sérrými fyrir borgarlínu og þarna sjáum við mynd renderingu sem frá Hlemmi. Við þurfum aðgengi allra, við þurfum bílastæði fyrir hreyfihamlaða, við þurfum að hafa mjög grænt yfirbragð, þar sem þetta eru stór breiðstræti. Við þurfum stór götutré sem plantað í röðum. Við þurfum ofanslausnir og gegndra bílastæði. Við þurfum virkar og opnar jarðhæðir við biðstöð. Þarna stærri þjónusta, verslun og vinnustaðir við stærstu biðstöðvarnar.
Við þurfum aðgerenda hjólastíga í báðar áttir, góða og breiða gangstíga, öruggar og góða þveranir, hjólastæði. Við þurfum list í almenningsrýminu og við þurfum torgsvæði sem eru svona undir venlegum kringumstæðum við þessar stærri biðstöðar. Borgargata er lykilgata hvers hverfis, til dæmis er Borgargatan Rófabær í Árbæ, Austurberg í Breiðholti, Efra Breiðholti, Sundlaugavegur í Laugardal og svo lengi má telja. Þetta eru, Borgargatan er sérst, hún þarf aðlandi og vera aðlandi göturými. Þannig erum við með almenningssamgöngur eða tengi leiðir við borgarlínu. Við þurfum aðgengi allra bílastæði hreyfahamlara, grænt yfirbrað, stór götutré í röð, þurfum ofanslausnir og gegndra bílastæði, virkar jarðhæðir, þar sem að þarna oft þjónusta mennta og menningarstofnanir, eins og þið sjáum við bara í Austurbergi, þar eru grunnskólar, grunnskóli, framhaldsskóli, sundlaug, íþróttahús. Við þurfum hjólastíga í báðar áttir aðgreinda frá veg, við þurfum góða gangstíga, örugga þveranir, hjólastæði og þarna erum við komin með djúpgáma og einhverja list og í mörgum tilfellum erum við með torgsvæði og frá götu og sem það líka að auka innan þessara borgargatna. Til dæmis torgsvæði Rófabæ við kirkjuna, Árbækirkju. Húsagata er stærri íbúagata en getur líka verið í blandaðri byggð. Þannig aðgengi allir á bílastæði hreyfihamlara, grænt yfirbragð, þannig við meðalstór, götutré, græna jaðra, við erum með óavatt sem veitt í regnbeð, við erum með akvegi, í báðar áttir hjólastæði í götu, djúpgóma, þannig við komin inn með skemmtileg götugögn, við erum með möguleg leiksvæði í götu, við erum með fallega götulampa á lýsingu og hellulegar gangstéttir. Visgata er íbúagata, það sem er getur átt sér stað mikið leikur, þetta dvalasvæði og getur átt sér stað mismunandi félagslegar athafnir. Þarna eru gangandi í algjörum forgangi. Hún hefur hlýlegt yfirbragð, við höfum samfellt yfirborð, hús í hús, umferð akandi, gangandi og hjólandi er ekki aðgreint frá hvort öðru. Við erum með gróðurbeð og tré í þyrpingu, við erum með óvarslausnir, gróður, götugögn og leiksvæði eru áberandi, við erum með fallegt, hellulegt yfirborð, ljósa tóna, þannig eru lægri götulampar og falleg en örugg og góð lýsing. Göngugata er íbúa þjónustugata, það sem leikur dvalasvæði og þannig þurfum við að eiga sér stað mismunandi félagslegar athafnir, til dæmis skrúgöngur. Þannig eru gangandi í algjörum forgangi líka. Við erum með hlýlegt yfirbráð og samfellt yfirborð, aðgengi allra, gróðubeð og tré með fallegum krónum. Við erum með ofarslausnir. Þannig erum við komin með mikinn leik í götuna eins og í viskötum og skemmtileg götugögn. Við erum með fallegt hellulegt yfirborð, ljósa tóna. Þannig getum við verið með lægri götulampa, fallegan örugga lýsingu og möguleika á stemningslýsingu. Og þannig hugum við að svæði fyrir þjónustu aðalana í götunni til dæmis til útiveitinga og verið með list í almenningsrými. Þetta bara síðasta glæran. Ég tala mjög hratt, ég hleyp hratt, ég keyra ekki hratt. Takk fyrir. Takk fyrir þetta, Rebekka, og talandi um hraða, þá tengjast þessar umræður og þessar glæru og hönnur leiðbeiningar auðvitað hraða að því leiti við vitum það og þekkjum það að mjög mikið að leita þess að ná niður og hafa stjórn á hámaksa bifreiða í götum er að hanna götunum þannig að fólk upplifi ákveði hraði þess að keyra í þeim sér réttari heldur en annar. Ég hef oft í tengslum við umræðum hámaksa að tekist á og rætt við fólk sem hefur rætt fyrir að hraða skilti, hvort að það sé einhvern veginn það sem er að gera þetta þarf stundum að setja niður skilti, en skilti eitt og sér gerir mjög lítið til þess að hafa ára fyrir að hraða ef að gatan er hönnuð eins og hraðbraut. Hins vegar ákveðna þrengingar, ákveðin gróður, ákveðið yfirbrag sem gefur fólki til kynnum að bílinn sé annarkvort gestur eða haga sig gætilega. Það er eitthvað sem hefur áhrif og það er kannski það sem er mikilvægt að sjá að er hluta þessar umbreytingu sem við ætlum að fara í á næsta árum þegar við tökumst á við það að draga úr umferðarhraðin borgin einmitt með einhverjum svona aðgerðum að láta fólk bæði ökumenn og gangandi upplifa það hverjum gatan. Er auðvitað. En
Næstsíðastur í dag, en ekki næstsíðastur, Þorsteinn Rúnar Hermannsson, samgöngustjóri, sem ætlar að fjalla þær hérna, áskorun sem eru ofið í borgarna þegar kemur að hérna, borgarsamgöngu. Gjörðu svo vel, Þorsteinn. Já, takk kjærlega fyrir, Pavel. Þetta ótrúlega gaman að vera hérna. Þetta bara, já, skemmtilegu fundur og bara, já, takk fyrir að taka þátt í þessum fundi og allt það. Þetta bara meiri háttar. Ég ætlaði bara að taka svona áður en að Pavel fær orðið með samantekt. Ég held að hann búin að þetta stelast svolítið í samantektin á milli, sko. Þannig að ég veit ekki alveg hvort að, þannig að ég ætla að reyna að nýta allan tíma minn. Nei, sjáum til. Ég ætla aðeins bara að fjalla svona áskorunir og valkostir í borgarsamgöngum, kannski að einhverju liti endurtaka sem búið að segja og svo framvegis. Það ágætt að byrja á þessari mynd KFC hérna niður í hotninu, fyrir þá sem ekki eru staðkunnir. Og þetta sýnir kannski, hvað að segja, þetta er þetta fallegast staður en Reykjavík? Mögulega. Þetta einn af þeim. Reykjavík getur verið mjög falleg. En það rosalega mikilvægt að vera með skýra sýn og söluræðu, eitthvað sem getur bara selt og sagt bara bam, svona ætlum við að gera þetta krakkar, þetta ekkert vesen, við ætlum bara að leysa þetta. Og þetta setning úr aðalskipulagi Reykjavíkur 1962, söluræðan, hafa bara sagt að þanga til allir fullorðnir hafa hver sína bifreið, verðum við að halda úti almenningssamgöngum. En þetta var bara mjög skýrt og einfalt. Og enum leið segir annað staðar að menn verða að gera sér ljóst að bifreiðafjöldin verður hrein pláa og að íbúarnir verða að eiga færa og að halda sér fjarri honum. Þannig að þetta, en þetta var skýrt og einfalt. Og þetta birtist mjög skýrt og einfalt í svona uppdrætti að það sem þið sjáuð fosfósbrautina, sæbrautina, þið sjáuð þessa götur sem var fjallað hérna með þessu upphafi. Þetta dregið bara mjög skýrt aðal samgöngu aður borgina og bara drífum okkur í að gera þetta, förum og gerum þetta og allir eiga sína bifreið. Og bara, þetta var náttúrulega gerast mjög víða heiminn og þessu var unnið út frá og svo framvegis. Og þetta var svolítið draumurinn, þetta er flott mynd sem ég fann inn á lemurnum af Miklubrautinni ára 1974. Það þessi breiða og stóra samgönguæð sem að menn sáu fyrir sér. Og við tókum alveg rosalega vel við okkur, við keyptum alveg bönsa bílum og eigum alveg svakalega mikið að þeim. Þetta er græjan, þetta er lausnin fyrir 60 árum síðan, þarna var bara búið að leysa þetta. Það þurfti bara allir að eignast eitt svona og bara ekkert vesen. Og einhver myndi segja að þetta væri svolítið einsleitt orðið, sko. Það væri ekki mikil nýsköpun í þessu. Ég veit það ekki, þetta er áhugaverð mynd allavega. Ég á eitthvað svona og átti áður eitthvað svona. En við eigum 90.000 svona bíla og 170.000 bílastæði til að leggja þeim á. Þannig er Reykjavík í dag. Þannig að þetta er, það er svolítið staðan. En ef við værum stödd í ykkur svona nýsköpunarkeppnum, ég var að fara að kynna fyrir ykkur uppfinningu og ég var að segja, heyrðu, við erum búin að prófa hérna græju, frábæra græju, 60 ár. Og ég ætla að sýna ykkur niðurstöðunar. Svona er þessi græja notuð í evrópskum borgum. Hún er bara alveg bara, gengur bara rosalega vel hjá okkur. Sko, 5% af tímanum er hann að keyra, 92% af tímanum er hann bara stopp ekstar að hvíla sig, bíð eftir eitthvað vilji notan og svo framvegis. Hann er, flestir eru með 5 sæti en að meðaltali eru bara 1,5 í bílnum, í Reykjavík er 1,25. Og hvernig er svo orkunýtingin? 86% af orkunni í svona bensínbíl eða dísilbíl. Hún fer aldrei í hjólin, hún er bara eitthvað að gufa upp í loftið. Þetta er sá hluti orkunar úr bensíntankinum sem fer í að flytja manneskjuna sem er inn í bílnum. Svo sjáum við líka að það eru 30.000 dauðsföll í umferðarslysum í Evrópu á ári og fjórusunum það eru líka svo alvarleg slys. Þannig að það má kannski segja og ef við horfum svo á kerfið að 50% af borgum almennt í Evrópu fer undir samgöngur. Þannig að það er áhugavert. En í raun og veru bara 5% tímans er vegur að keyrður á fullum afköstum. Þannig að þetta er, já, þannig að ef ég væri staddu núna á einhverju nýsköpunar ráðstefnu og segi, eru þið til að koma með fjármagn í þessa græði fyrir mig? Engin teikir, nei. Þetta kannski sýnir okkur svolítið hvað við höfum haft tröllatrú á ákveðnu tæki. Og ég er alltaf svolítið hrifin af þessara mynd sem sýnir raun og veru ef þú myndir, það myndi enginn kaupa þessa íbúð sem er helmingur nafni febba er bara svona useless rými undir bíl.
En þetta eiginlega borgin okkar sko. Helmingurinn af borgin okkar undir þetta, svo erum við með hérna eitthvað svona herbyggi. Þannig að það myndi engin, ég held engin kaupa þessa íbúð. Og það og þetta samt, já, svona borgin okkar og borgir í Evrópu, mjög mýða. Engabíll nefnilega stærsti lóðarhafinn í Reykjavík, það var hérna stærsta fasteignafélagið, Reitir sko, en það raun og veru þessi og við sem að erum veghaldarar, við erum stærsti lóðarhafinn í Reykjavík, það ekki Reitir, bara hafa það á hreinu. En við erum rosalega hrifin af þessari græju og við erum alltaf að reyna bara að finna upp hvernig getum við notað þessa græju öðruvísi skilur. Það bara þessi, bara þess að þetta tungsins, hann ætla líka að búa til svona bíl fyrir okkur. Yes! Þetta og félagi minn hann sko, hann flokkast með góða fólkinu held ég, hann samt búin að panta svona, hann alveg geggja peppaður. Og þessi líka, sko, hann segir, þið erum allir búið til svona göng, það sem keyrir á Teslunni þinni, og maður bara, wow. Og alltaf við verið að byggja sömu hugmyndafræðinni, bílnum, að það sé tækið sem við eigum að nota. Og hérna það bara aflöðudeildin í Íslandsbanka bara á leiðin á fund, bara að leysa allt í bílnum, skilurðu, bara eða fara í fríið og svo framvegis. Þetta líka fyndið, LeBron James situr aftur í sjálfkerandi bíl og það stýri honum. Af hverju stýri í þessum sjálfkerandi bíl? En svona erum við, við erum svo íhaldsum. Við viljum nota þessa græju, við viljum bara reyna að laga hana að þessu og við viljum jafnvel reyna að laga almenningssamgöngur þannig að það keyri fyrir ofan bílana bara. Þannig að þurfum örugglega ekki að trufla á. Þannig að við erum ofboðslega íhaldsum þegar kemur að samgöngum. Og leið er þetta bara ógeðslega einfalt. Þetta búið að vera hérna allan tíman. Reiðhjól, frábært tæki, bara ótrúlega einfalt. Bara ekkert samt svona sexy og spennandi eins og svona stór cybertruck eða sjálfkeyrandi eitthvað. Þetta bara, en þetta samt, fólk vill þetta. Við sjáum, þið sáum það á fyrir kynningum. Skór eru líka frábær samgöngutæki. Allt og lítið notaðir. En þegar það samt að aukast og við sjáum öllum kynningum hér í dag að þetta það gríðarlega mikil ásókn í þessa tvo samgöngumóta þó að sé ekkert svakalega fancy græjur. Svo það örflæðið. Gríðarlega mikið að gerast þar og við erum einhvern veginn bara, wow, þetta eitthvað nýtt maður, við vorum ekki búast til þessu bara og heyrðu, það verður að setja eitthvað reglur þetta, það eru bara svona hjólskilin eftir út allt skilur þetta, tekur bara út allt einhvern veginn í borgarlandinu, þetta stór hættul, fólk að detta þetta og bara það verður að setja reglur, það verður að setja hámarsraðareglur, akkur má vera 25 á þessu, hvað, þú veist, við erum svo íhaldsum, það alveg dásamlegt þegar kemur að þessu, en ég heldur séum að breytast. Og þegar að var verið að setja svolítið setninguna, hvað að segja, þarna 1962 bara svona gerum við þetta, tæknin komin, lausnin komin og bara förum við út og klárum þetta, þá var kannski svolítið verið að horfa á ferðatíma og afkasta getur svona verkfræðilega breytur. Það bara svona eiginlega hluti af þessu að því að það líka allt í hennu sko losun gróðurhúsalofttegunda, loftgæði, hávaði, lýðheilsa. Það var ekkert mikið verið að spá við því. Það reyndar sögðu að bílarnir yrðu algjör plága, en þetta var ekkert alveg í umræðinni árið 1960. Kostnaðurinn var jú eitthvað í umræðinni, en það var verið svolítið, hver samfélagslegu kostnaður við ferðamáta? Hver stoppkostnaður fyrir einstaklingana? Þarftu að kaupa þig græjuna eða deila eins og sæjum vera að tala Það þarf að eiga tækið eða bara leigja það eða ferðast með öðrum. En hver líka rekstrakostnaður fyrir samfélagið? Hvað kostar svo að reka samgöngukerfið? Og hver rekstrakostnaður fyrir einstaklinginn? Samgöngur í dag þriðji stærsti útgjaldaliður heimila á Íslandi. Þannig að þetta gríðarlegu kostnaður falinn í. Við erum alltaf að tala húsnæðisverð og húsnæðisverð og matvarakörfuna. Tölum ekkert rosalega mikið hvað kostar að komast til staða. Og svo koma svona einhverju frasama, Jesus, upplifun, lífsgæði, borg fyrir fólk og jafnræði. Hvert erum við komin? Þetta var svo einfalt. Þau var bara að vera að tala afkastagetu og skilvirkni, skilur við. Ha? Og allt hitt. Svo bara, það var eftir að bætast á hana lista. Það engin hætt að öðru. Þannig að úrlausninnar og áskorunnar í borgarsamgöngum eru allt aðra en það voru. Það alveg hægt að horfa á svona graf og segja, herðu, hvaða flutningsmáta við að nota? Við myndum að 3,5 metra, herðu, það auðvitað best að gera svona stíg og svona þetta og þetta. Það þetta leggjast yfir alla verkfræðilega þetta í þessu. Það hægt að horfa líka á þetta graf og segja, herðu, hvað þetta löng vegalengd? Eða leggja áherslu á hjólandi eða leggja áherslu á almenningssamgöngur? Hvað að fara langt? Erum við að fara 6 km? Hver hraðasta leiðin þannig? Hvaða ferðamáta veljum við til að mæta þeim þörfum? Eða erum við að reyna að leggja áherslu á styttaferðirnar? Við getum líka að horta á tæknina. Við elskum tækni. Og við elskum að búa til ný tæki sem menga þá minna heldur þessi tæki. En þau taka alveg jafn mikið pláss.
Það bara leið og hortur í neða línur, það akkur þarf þetta að vera svona flókið. Bara allir konur á rafbíl og það bara, jafn mikið pláss. Þetta eitthvað svo, þetta bara, maður fyrir þrót. Þetta líka, þessi mynd orðin allavega, já, næstu 10 ára gömul, tekin í Vesturbænum að sína hversu mikið pláss 70 manns á ferðinni taka í bíl, strætó eða hjóli. Á ferðinni skiptir það líka rosalega miklu máli þegar bíl á 50, hann tekur 150 fermetra á Borgarlandi á meðan hann á ferðinni. Það pláss fyrir framan og aftan og svo framvegis. Þannig að stærsti lóðarhafinn í Reykjavík, muniði það. Við vitum líka að það ytri kostnaður. Ytri kostnaður felst til dæmis í umferðarslysum. Og við getum sagt í Reykjavík að það á venjulegu ári verði 200 slys í umferðinni með litlum meiðslum, 40 slys með alvarlegum meiðslum og eitt banaslys. En það einhvern veginn, já, þetta fylgir þessu, fylgir fiskur. Og svo kom þetta. Einhver gróðurhúsalofttegundir og svifryk og eitthvað fleira. Var ekki bara hægt að, hver verið að flækja máli með þessu? Það hvað svifri kemur það frá umferð og losum gróðurhúsalofttegunda þurfum við alvöru að draga úr akstri til að ná einhverju Parísarsamkomulagi. Þetta allt of flókið orðið. Það þarf að einfalda þetta. Og svo kemur fólkið. Þá fyrst verður þetta flækjast. Lýðræðið alveg rosalega erfitt þegar að kemur að þessu. Það bara alltaf verið að kvarta og mótmála einhver í nærumhverfinu og hver hefði búist í því 1987 þegar þessi mann vann ljómarallíð að hann yrði borinn í burtu við að mótmála vegagerð en þetta sýnir kannski að fólk ofboðslega stór breyta í þessu samhengi þegar kemur að borgarsamgöngum og það ekkit í samgönguverkfræðinu mikið verið að kenna okkur fólk þannig að það mjög boring að frasin í dag eiginlega svolítið þessi tilgangu samgöngukerfi að flytja fólk og vörur, ekki faratæki Og þetta ekki bara tæknilegt úrlausnarefni, það ekki bara þetta að segja bara allir gera þetta svona, leyst. Þannig að það bara engin einlaust sem passar öllum allstaðar. Rafhlaupahjól ekkit frábært á Holtavörðaheiðinni í febrúar, við vitum það alveg, en það getur alveg frábært í öðrum aðstæðum og svo framvegis. Þannig að það engin ein töfralaust, en það heldur ekkit frábært að hafa vera á okkur stórum trukk einhvers staðar inn í miðborg. Og svo framvegis. Það eru margir valkostir, það engin ein töfralausn og við þurfum að horfa til þess að það allir ferðamátar hluti af þessari lausn. Við þurfum alveg að horfa rosalega stíft til þess að þetta sé umhverfislega og fjárhagslega skilvirkt, að við séum að nota fjármuni hins opinbera á sem bestan hátt. Og þess vegna erum við í dag komin á þennan stað að við erum að stefna breytingum á ferðamátavali og svo framvegis. Við erum að forgangsraða ferðamátunum öðruvísi í öllum okkar verkefnum, við eigum að vera að gera það og við verðum að gera það til að ná fram jákvæðum samfélagslegum breytingum. Og svo meðum ekki gleyma að þetta snýst ekki heldur bara að leysa málin í dag af því að það fjölgar mjög mikið og hratt á höfuðborgarsvæðinu og ef við gefum okkur að það fjölgi kannski 200 manns á mánuði bara í Reykjavík Það bara ígildi fjögurra strætisvagna, fullra strætisvagna sem koma bara hérna og keyra og leggja fyrir kringlu og segja, hvað átta fólk að búa? Hvernig ætlaðu að gera það? Þannig að það ofboðslegt úrlausnarefni líka hugsa alltaf vöxtin til framtíðar og þá, hvað eru skilvirkustu leiðirnar? Og það má kannski segja enda á þessu frábara myndbandi, ef ég get opnað það, sem ekki víst, að það sem verið að horfa til þess akkurat þetta, þetta eru 5 mismunandi ferðamátar og 200 manns sem að ætla að keppa að fara yfir línuna. Þannig að þetta gerist í hverju viku í okkur, eða hverju mánuði það bætast við 200 manns á ráslínuna í þennan kappastur. Heldur við þurfum aðstoð? Nei. Og allir rótið spenntir eða hérna og hvernig gerir ég? Já, hún færa þig, ok. En þetta það síðast sem ég ætla að segja, þannig að segja. En bara aftur að því ég Bernum smá ábyrgð á þessum fundi, bara takk fyrir alla frábæra fyrirlestrina og góða mætingu og gott streymi og
þetta virkar. Ég vil láta reynum að láta virka það því að má sjá, þetta svo spennandi. Þetta myndband frá Þýskalandi, það þýsk poptónlistundi, norður þýsk, held ég, Níls, þú vil leiðréttir, já. Verður þetta ekki klift út úr streyminu? Já, þetta næri ekki yfir. Heyrðu, ég held við bara, þið finnið þetta á internetinu, googlið þetta bara, YouTube, þetta myndband. Það hver vinnur? Nei. Jú, það jú, nei, ég ætla ekki að segja það. Heyrðu, það fór svo, mér datt í hug, en það allt í lagi. Takk fyrir, ég fekk líka að vera síðastur. Takk fyrir. Takk fyrir þetta forseti og við bara hvetjum fólk sem fylgist með streyminu að slá inn þennan hlekk og horfa á myndbandi en þá komið að hérna ótvíræðum hápunkti þessa fundar sem samantekt fundarstjóra á því sem hér hefur farið fram sem ég gerir á fyrir að verða svona sem allir munu horfa á í streyminu þeir horfa þennan þátt aftur og spóla beint hinga þannig ég ætla bara að taka mig svona stöðu svo fólk fái tíma til þess að ná hér og byrja svo að horfa. Nei, ég auðvitað grínast, það nú erfitt að koma í kjölfar þessara frábæra fyrirlestra sem hér hafa talað og farið í gegnum það sem að gerast og á vændum og döfunni hjá okkur í borginni og í kringum hana. Það sem ég kannski, maður helst kemur upp í hugan svona ef maður fer aðeins stort yfir að við auðvitað í stjórnmálunum og þau okkar sem fást við borgarhönnun og því hvern borgarskipulag velta oft fyrir sér hvaða afleiðingar þeir hlutir geta haft sem við gerum og það þetta hinnar augljósu afleiðingar. Það í fyrsta lagi það að við getum til dæmis ákveða að setja ákveðin pening í eitthvað og það mjög auðvelt að gera það, tiltölulega. Það bara mjög auðvelt að segja að við ætlum að setja 5 milljarða ári, 5 milljarða í hjólastíð á næstu 5 árum. Það auðvelt að gera það. Það auðvelt að standa við það. Markmiðið þetta síðan það sem við viljum ná fram. Við viljum að þetta hafi þegar afleiðingar að fleiri hjóli, að 10% reikninga hjóli. Það ekki jafn auðvelt að tryggja það að það náist. En síðan það þriðja hlutin sem það sem gerist, en við endilega spáum ekki fyrir heldur hefur bara eitthvað sem gerist sem við reiknum ekki með. Það kom fyrst til Kaupmannahafnar aldamótin, svona í einhvern, að vera þar eitthvað einhvern lengri tíma, þá tók ég eftir einu sem var alveg öðruvísi heldur enn í Reykjavík og það að pizzagastarnir voru miklu minni. Allir hjóluðu með einhverja pinkur litla pizzagassa. Á Íslandi þá voru pizzagastarnir stórir, 18 tómu pizzagassa sem heimilisfaðirinn fór og náði í einhverju pizzasölu og fór síðan með bílnum heim að brauðfæða fjölskyldu sína með þessum stóru pizzum en þarna voru allir að hjólu með svona pinkur litla pizzagassa. Og þetta auðvitað vegna þess að það eru miklu fleiri sem versluðu sér mat við það að hjóla, við að stoppa og taka og setja hann á hjólið sitt. Það var auðvitað ekkit markmið hjá þeim sem ákvaða að fara í stórtækaða hjólarauppbyggja á sínum tíma að minnka pizzakassan, en það eitt af því sem gerðist. Og það mjög margt þannig sem gerist, sem gerist ef ákvaðum gera hluti. Ég heldur næmis að þessi mikla bylting sem hefur orðið á örflæðinu með hoppjól, með wind, með öllum hinum fyrirtækjum sem eru að keppa á þessu markað, hefðu ekki orðið ef við hefðum ekki farið í það að laga kant á gangstéttum til þess að fólk geta auðveldar að fara upp þær, sem var hljóðlátt breyting sem átti sér stað hérna fyrir einhverjum árum, áratugum síðan. Ég heldur ekki orðið ef við hefum ráðist í það að gera alla þessa hjóla og göngustíga hér víðar borg. Og ég held reyndar að við eigum hér eins og var nefnt og hefur ekki verið nefnt kannski nógu mikið að skoða það að beita okkur fyrir því að lögum verið breytt þannig að fólk getur notað þessi farartæki víðar til dæmis í götum þar sem umferðarhraðin lægri. Þá farum við þetta að hugsa, getur það valdið slysum, já, allt getur gerst, en það hefur kannski líka það afleiðingar umferðin kringum að breytist þegar að fleiri og fjölbreyttari faramátar verða komnir á göturnar og það hefur jákvæð áhrif. Umferðarhraðin,
markmiðarlækka umferðar, það tiltölulega auðvelt markmið, það tiltölulega auðvelt að setja niður skilti á hérna hér og þar. Við vitum síðan hvað markmiðið sem við setjum með okkur og þau eru þetta hérna, að minnka slys. En það eru fjölmörg önnur áhrif sem þetta mun hafa, sum þeirra vonumst til að sjá fyrir og önnur ekki. Ég held að mun að hafa áhrif á húsnæðisverð sem sagt, til að hækka verðmæti þeirra eigna sem eru þar nálægt. Og líka þess að bæta umhverf, maður hefur gengið dæmis framhjá á Snorrabrautinni, framhjá húsliðum þar sem eru glæsileg, frábær, stór, tignarleg hús sem snúa einhvern veginn kant út að tvekja akkarna, segja það bara hraðbraut. Og þau munu öll geta notið þess að búa við miklu rólegri og umferðar minni götu. Borgarlínan, það er auðvelt segjum að hérna, hafa það markmið að setja marga miljarda í borgarlínu, síðan er markmið það þetta fleiri ferðist með almenningssamgöngum og fleiri nú markmið en það munu vera afleiðingar áhrif af þessari borgarlínu sem við sum sjáum fyrir og önnur sem við sjáum alls ekki fyrir og ég ætla engin sem spá hver þau verða en ég vona að þau verði öll jákvæð. Það auðvitað þannig að við erum ekki eiland og við margt af því sem hefur verið að gerast hér í Reykjavík hefur verið að gerast víða hvort sem það hámarkshraði, hvort sem það aukin áhrif á reiðhjól og hjólra, hvort sem það þessi bylting varandi hérna, lítir rafknúin farartæki, hvort sem það aukin áhersla almenningssamgöngum. Það eru hérna, margur lönd sem hafa verið að fylgja þessari þróun, en ég held líka að við höfum staðið okkur vel og verið nokkuð framalega. Ég vona að þegar við fólk hérna, lítið til undanfarna áratuga þegar árið sem vant að koma, þá mun að geta gefið dæmi að Reykjavík hafi verið eina þeim borgum sem gerði stóð sig vel að koma því að breyta ferðavenjum og ég held að við séum á góðri leið. En kæru gestir, bæði þið sem eru hér í salnum og ekki síst þau ykkar segir heima sitt, ég þakka kærlega fyrir þennan fund og segir húrum slíti. Takk. Og veitingar eftir